ye na, ọ gha la o. Ma miẹn agbọn na na ye na, erha mwẹ ovu, iran mwẹ la ọ vbe mwẹ, u la ọ wowo. I họn sẹ vberriọ wẹẹ, wo vbe ọtẹn uwa, wo vbe ọtẹn erha ghẹ ẹsọhẹ. Igho ọ rrie owa mwa na, do gha gu uwa khọn, uwa ya, wa na gha khọn, wa na gha rhovbiẹ egbe. Lahọ wowo vbe mwẹ. Lahọ, erha uwa, u miẹn erha uwa yan, ọ ke wu, erha uwa fua mwa, tọlọ mwa, erha imẹ vbe ye. Wa la mwẹ ne uwa rhie mwẹ lẹre, lahọ wowo. Ijọ vbe ẹsọhẹ ne ima vbe ẹsọhẹ mẹ gba vbe egbe ẹzọ. Agbọn vbe rinmwian irẹn ghe te fẹko biẹ egbe nẹ. Vbene a na miẹn ighẹ ọ wu uyinmwẹ rhie iyẹn khian rrie ni, ena fẹko biẹ egbe nẹ. Ma vbe etiẹn ni ikpia ni, ọ koko ku. Imẹ ne ọ miẹn vbe ẹdẹ na do a talọ vbe ibẹ, ma vbe zẹ yọ ẹre, rhunmwuda ma ọnii rhie obọ ye ne ofẹn vbe egbe ẹre. Ma kan mwẹ kan yan emwi ne ọ miẹn, ma kan mwẹ. Wẹ sẹ emwi. La ne uwa rhie mwẹ lẹre, la wowo. Ma vbe mwẹ. Ye, egbe wọ mwẹ nẹ. Uwu izẹ ma le vbe na, ọ mẹ ye sẹ ẹghẹ ne a ya mu ẹki ra. Ne u rhie ikpu, ne u rhie ihu, ne u rhie ọkpa ẹdeke ne ma kọsi ye. Emwa wa vbe ta nẹ, ẹmwẹ egbe, u ma gia ta ẹfo na ta miẹn unu. U wa ta ẹmwẹ izẹ, a wa tie emwa ne ọ rrie ugbo ne u ya lẹ uwu erriọ fi erhan fian ruẹ vbe efẹn. U yu ugbo, igho na vbe ya hin kpokpo iga ya do ya la izẹ nuẹn, ghẹ te u lala agbodẹ rre. Vbe ọlọghọ na ne ọ ma ma na yi? Rhunmwuda ivbi abọ ne ọ la izẹ gbe, ọ la wẹ egbe na, ivbi abọ a fi ẹkun lele uwa vbe izẹ. Ẹn? Owiẹ fi o na. U ma bẹghe vbe ọ rhovbiẹ mwẹ, I ghi rhie izẹ ni ghi. Ẹe. Wẹ zẹ ne u na re, mẹ ma ka mu wẹ ne ma gie kene izẹ ni, kene ima izẹ, izẹ ni mu yọ la, na wọ rre wa. Ẹhẹn, wa wẹ ne ban ya lẹ, wẹ zẹ u na re, wa rhie izẹ yi mwẹ. Ma ya koko erhẹn ne ọ mu ẹki. Ima koko erhẹn ne ọ gbe. Gbe ye gbe oki, gbe yi gbe mama na. Sato. Wa ye uwu owa. Nene iye ko kere, nene izẹ ma ye ga. U gia ye uwu owa. Iwẹ ne u ka la izẹ fo nẹ miẹn. Ne I ka la izẹ nẹ. Sato wẹ je wẹ ne ọ do vba yẹn vbe ugbo vbe owiẹ na. Miẹn kpa. Wẹ gba ye rre owa na sin. I na ya vbe ye, unu iwinna rre nene ugbo ne mẹ ti ye wẹ vbe owa. Ale! In other words, iyeke wẹ ghi yo nian bẹghe. Alele! Ọkpa nian. A u de ye kua. Ju ye vbe vbe ẹghọ ji ye. Wa mu gi ma o. Ne u rhie iru, I mu gi uwa ya nẹ, ọ gbe uwa nẹ vbe mu. I te, a i miẹn yo ni rre vbe owa, ẹ o. A ma la izẹ na nẹ, ẹ kpa. Wẹ kun vbe ikẹkẹ na mu ọgọ, ju ye vbe izẹ, u rriọe. Sister Oke. Sister Oke. Vbọsunu? Sato, mọ khin. Sato baba. Vbọsunu, vbọsunu? Ẹhẹn. I na do vbe ye kẹkẹ vbe ma usi ọbẹ fo. Ye va mu ẹmwẹ, ya mu ẹmwẹ. I kie emwi ne ọ sunu. Vbọsunu? Usi ọbẹ fo na wa rhie okpia, na wa rhie yan ẹse. Na gualọ ni ẹse wa rre otọ. Ije vbo? Bẹbẹ. Je! Erriọ ne ọ gha miẹn, erriọ ne ọ gha miẹn. Baba. Tọ wẹ mwẹ wẹ gbo tọ. Dọdọ mi ọmọ. Uwẹ. Wa yanyan vbe iba ẹmwa. Gbekun ye vbe odu a yanyan vbe iba ẹmwa. Wẹ tama wẹ. De do wẹ na do ẹki ne uwẹ do na. Eghan ọ kẹkẹ ne uwa ye nian. Eghan. Wa roko. Mẹ je eghan ba mẹ. U je eghan. Mẹ je eghan. Rhunmwuda u gbekun ye vbo. Wa yan otọ a? A yan otọ. Wa yan otọ, ne ẹgugu a wa gbe eto. U na wa mu ọvbokhan tuẹn, u na kale vbene a kale ivi. Erriọ nọ. Wẹ ma na miẹn wan vbe egbe ẹmwẹ na. Wa kpalọ fiọ. Ẹ, so dọ ni a e. Vbe mi kere, wa yo mu mẹ, wa vbe arri ovbe, I kalọ yi ovbe. Epa wẹ, wẹ kale mẹ. Epa ẹkufi. Wẹ a vbe tọn pia mu wẹ na ya fi mẹ na la mẹ gbe. Wẹ ma biẹ vbe khian ọmwa. Wẹ ma biẹ vbe khian ọmwa. Ne kue ne mu ẹ. Ẹ la ru sẹ. Ẹ mọ bi wẹ. Ẹ mọ bi wẹ. Wẹ a rre mẹ. Ẹ mọ bi wẹ. Wẹ yi uwẹ tẹ nọ kuru vbe nọ de kan mọ. Ẹ kiri wẹ do ni wẹ a ye ye ghan ọ kpẹ kan. Baba ni sẹ. Ọrọ. Baba ni sẹ. Mẹ a ye ghan. Ulo efe. Agua mẹ mẹ ti je ghan ba mẹ mi mẹ. Mo wọn na gberu ba kalo vbe na kali vi. Hey, oh brother. Hey, baba, wa gbọ yan na. Vbe la kita nọ biẹ ọkpa. Eh? Emwi ne baba ru ni, emwi dan. Emwi ne ọ ma ru. Wẹ nọ ẹ. Iran yan otọ a. Agua bua. Wẹ nọ ẹ wu dan na. Uwẹ mẹ a? Abi ọmọ baba ni wa sukpọ gho yu ẹ ha. Ugbe kiri ti jọ kie ya. Mi aguan, wẹ aguan. Wẹ ka ma ya wa gbe ẹmwẹ wẹ ba. Ya gbubi yọ. So kuma yin họ. Ohan gu ẹ danmwẹ. Ohan gu ẹ danmwẹ. Wa wa fi emwi gba. Ihiẹn wẹ na wa de kẹ, ọ na wa de su ẹmwẹ na wẹ na yi. Ba ẹ wu na ni, ọ wọ mẹ. I miẹn yọ. Wẹ ne ọ sọ na vbe na, ẹ mi lo Jesu. I ta na wẹ na ọghọ mwẹ nọ, ẹdẹ ne u yi hiẹn kan, ẹdẹ ne ọ ye ukpọn mwẹ sẹ owa na. Epa wẹ, ne a ya miẹn uwẹ ki mu ukpọn mẹ, mẹ i ju ukpọn wẹ, ma wẹ, ma ukpọn na je ya, ma wẹ a i rhie rhu khian. Wẹ, ya yo era u khian rọnmwẹ. A wa bẹ you are. Ya miẹn wẹ otọ ne ọ gu wẹ. Era, vbene erha rhie wẹ ye owa. Wa gu ebi o. Wa ya dukpọn ne erha iran, wa jọ ghe ra. Wa gu ebi o vbe ẹvbo ne khui. Papa dash me. Ẹzẹ yọ re. U da mwẹ ba ni khan vbe ma. A oho, a ma sọn. Mẹ vbe kọ wẹ. Wa do mu ikalọ iriọ vbe. Wa kalọ ẹ. Kalọ ẹ, baba, wẹ tua. Sister, ya te nọ wọ ta kpa. Taba ẹmwẹ. Ẹ wa ẹmwẹ vberriọ, sokpan ọkpa nọ. Nene otọ, ne ipa Osiobẹfo te wa ka la iye gbe ua ye uwu ẹgbe ọba na. A mobọ yan ẹre. Iya, vbe ovbi ata na. Otọ e baba nọ na, e baba yan otọ ni. Wọn mẹ wan vberriọ ni vbe ẹghẹ ni. E baba ọ na do amwẹ emwi ne emwi ya gha je, emwi ya na wa vbe a bẹghe ne ima gha sẹ ni. Ọ na bu epa Osiobẹfo rhunmwuda ọ gha rhie igho ne emwa mọmọ vbe ẹghẹ ni. Ọ na ye otọ rere ni, ọ na ya mọmọ 3000 vbe obọ ẹre. Nene ẹmwẹ ọ wa vbe si ẹzọ nọkhua ne baba vbe iye. Iye gha go lele ẹvbo ya ghẹ, e baba na ya ye otọ rere ni ya mọmọ 3000 vbe obọ epa Osiobẹfo. Iye wa mu ọ na wẹ, ẹ tọ mẹ vbene Osiobẹfo je vbe ẹvbo na, mẹ vbe miẹn ọmwa mọmọ igho vbe obọ na wẹ Osiobẹfo yẹn bu khian. Iye, miẹn ọmwa ne ọ ma talọ ma vbe ẹghẹ ni. Ẹ mẹ ne kherhe. E baba yan otọ na, 3000 ọ ye otọ ni ya mọmọ. Otọ e baba na. 3000 naira kẹkan. Kẹkan. Hẹ, ha. Kẹkan, igho nọkhua nọ vbe ẹghẹ ni, ẹ? Igho nọkhua nọ vbe ẹghẹ ni. Te erriọ i vbe nọ. Ẹ i wa gualọ nene igho na rhie giẹ. Ẹ? A rhie giẹ na. Owẹ. Ne ọ miẹn na zẹ ima obọ. Na rhie 3000 giẹ. Ẹhẹn. Odẹ vbo? Ma rhie igho giẹ, baba ya guẹdẹ. Ene Osiobẹfo vbene irẹn vbe khian mẹ sẹ ne irẹn mẹ rẹn vbe itẹ do ghẹ, olida ra wu igho gbe. Ma mọmọ igho vbe obọ ra. Ena na miẹn ghẹ baba ye uhunmwu khian ẹmwẹ nene igho, iye khin te vbe ye uhunmwu ya khian, ọ ya wẹ vbe ẹmwẹ nene igho, te va khin ya saba, va khin va ya guẹdẹ. Ẹ mẹ tie wẹ o, igho ọghẹ nọ, a rhie ne sister, ne ọ miẹn na zẹ ima obọ, de te ọ ghi gbe iye wa ye uwu ẹgbo vbe ẹdẹrriọ nian, a gha rrọọ ye, abeg a rhie nẹ o. Ọ gbe iye wa, a deba mwẹ 3000 na ya kalọ iye vbe uwu, ọ ye kalọ iye dee, izẹ kalọ, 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 ẹ ghi miẹn emwi kalọ vbe egbe ẹre. I wa rre nẹ, ẹrerre ne wa tọn, ẹrerre ne wa tọn, I wa mu ohu, I wa mu ohu, ẹrerre ne wa tọn, I wa mu ohu vbene I rre emwa na na. Iye mẹ, erriọ miẹn ọmwa vbe agbọn. Ghẹ, emwi ne ọ sunu ẹn, ya sẹ owa ya rhie igho nuẹn, ne u levba mu gie iye vbe owa isi mwẹ egbe. Vbene I wa ya sẹ owa, erriọ khian ya fi ukpọn werriẹ, vbe dekẹ ni rhie, owa Osiobẹfo. Ẹmwẹ otọ na emwi ne ọ gualọ vbe ọ miẹn. Imẹ vbe mu egbe kọ ẹre. Ọni sẹ, iye ro wi si mwẹ egbe, a mẹ do gu do fe. Wa ye bu ipa Osiobẹfo a rrie, wa ye vbe ya kalọ. Ọ kalọ imẹ, uwẹ, ọ kalọ mwẹ, ọ mẹ mwẹ a. Ọ mẹ mwẹ, a si ebe, Osiobẹfo. Ẹ ne Osiobẹfo na ma. Osiobẹfo nọ kẹkẹ ne ọ gba odẹ ma, zẹ vbe ivbi etiọnrẹn. Yọ ghi rhie ẹyẹn vi ma, a di ma miẹn amẹ vbene ima so khian. Ọ ma. Ẹ, orhunmwuda ọghẹghẹ ba mwẹ ifo ma hin, ya tama Osiobẹfo ghẹ, vbene ọ na si mwẹ ẹvẹn na, ya vbe tama ẹkẹ na gbe ovbi ogueje ọ miẹn mwẹ gbe. A die oghọ ya levba ẹre gie iye. Lele mwẹ. Idobọ rọ. Sister, ọni sẹ nian. Ọghẹdẹ na tẹn mwẹ. Wa wa fi aro ẹyẹn suan, ẹyẹn suan vbe okẹkẹ. Agbọvo. A ma na khian vbe yan na nian. Na gbe vbe ne dia, e ya kẹkẹ, e ya vbe okẹkẹ wa ye odukhunmwu. Ẹ na vbe do ọza vọ nọ na. Ọna Jesu ke a ke wo rria evba. A ma rria lele vberriọ, ovẹn a wa gbe kherhe, ọ wa suẹn avbe okẹkẹ. Ẹn, na ye na ma. Ẹn? Dọghe nọ. Nana wa rre ototọ esu na, ne esu na biẹlẹ emwa na ọma. Ẹn? E baba rẹn, egbe okpia ni te ọ wa gu ẹmwẹ, egbe irẹn gu ẹmwẹ. Han? Baba ne ọ khẹke ne ọ bu ima ude, ma i vbe tie baba tota vbe bu ude. Egbe irẹn gu ẹmwẹ. Egbe wa wọ mwẹ. Ẹn? Baba ne ọ vbe a gha miẹn ma wẹ rhie obọ ye emwi dan rre o, ma i vbe do a gha miẹn. Uwa rhie ọpiẹ, wa rhie lele emwa na agbọn. De ọpiẹ de emwi khọn na kalọ. Ẹ ya rhie ẹdẹ ne a gbe flower ni rere grow. Egbe irẹn gu ẹmwẹ. Ma wa rhie ọpiẹ yan o, wa mu ọpiẹ, wa kalọ, wa kalọ ọmwa na agbọn. De Ẹdo, do Ẹdo yẹn na duẹ uyinmwẹ ne ọ ma gba na, do Ẹdo na duẹ. Eghan, ẹ ọ gha ye ne eghan. Ẹ miẹn nọ, ẹ ghẹ miẹn ne ọ levba ẹre gie, ẹ ghẹ miẹn, ẹ miẹn ne ọ levba ẹre gie, evba wa ye. Mẹ, evba a wu yi. Emwi a rhie igho rre police iran ya gbe wa. Okay. Rhunmwuda uhunmwu nọ, iran wa esu ne iran kha ni, the devil by himself is our father. Emwi ne ọ hin, ya hin otọ ni. I miẹn eba ya nẹ. Wẹ? I miẹn ne ọ dẹ nẹ sef. Dọtọ ne uwa khian. Nene otọ, ne ọ wu sẹ, ru sẹ fridge na, ya khian fua. Osagbọvo, wa rrie obọ erha, wa rrie uyinmwẹ erha. Wẹ a khian otọ ni yan dan, wẹ fi uwẹ ya punish. Ẹo, ẹmwẹ ọmwa wẹ ne u na mu ọdiọn ni ghẹ yẹn sẹ obọ. Ya hin ni rhirhi ni igho nuẹn. Mẹ te mẹ gualọ ni igho. Ne ọ rhie ẹmwẹ ke na kpa ẹmwẹ ni rre, ne ya wu rhunmwuda otọ. Ọ ne ya gbe ọmwa wa rhunmwuda otọ. Vbe a ye otọ ẹre wu, iwẹn obọ ne iran ya khuan igho mwẹ, ọ ma kan mwẹ kan otọ ẹre. Uwẹ sẹ vberriọ wẹ otọ ni ọkpa kẹkan, ẹ avbe iye uki mwẹ ne iran ya survive. Wa mu khian dan wẹ ya punish ẹ baba, avbe iye uki ọ wẹ si wa bọ yọ egbe. Irẹn nian o, irẹn nian o, back the kidney. Mẹ gha yẹn, I do yẹn igho nian, I ya koko iran. Ẹ khian si a ivbi ẹre evba. Ma dẹ ne u khian agent. Tọ mwẹ nẹ. Ọkhọ wẹ vbe rhie uyinmwẹ erha. A bu kini a ghi nọ. Wa rhirhi miẹn wa i mu da. Wa be wa o. Brother, bọkhian. Akoyọ. Bọkhian, brother. Akọ. Emwi ya vbe ye vbe. Oh, yes, sir. Vbe kpọnmwẹ, sir. Sa wẹ sẹ. Egbe ya vbe ye. Egbe ma. Uzagha. Iye mwẹ wẹ ne ẹmwẹ vberriọ ni, I ya nẹ erha vbene egbe iye mwẹ ye. Ẹyọn ka lọ vbe ugbo nọ vbene egbe ghi ye. Okay. Ọkhọ, ọkhọ. Ha? Ne ọ wẹ ma gba gui. Ovbi ẹvbo a rrie ovbi ẹvbo ọda. Ọ vbe ya mwẹ vbe sẹ emwa ni vbe do nọ vbene egbe ghi ye. Ha? Ọ fọlọ ekhue zuzu. Vbene I vbe do nọ vbene egbe iye ye. Ghe, I tama wẹ, emwi rhọkpa na sunu da Jenny, ke uwẹ ke erha uwa khian gbe o. Rhunmwuda ma ma gu uwa de emwi rhọkpa, uwa khian gbe o. Ọ ma sẹ vberriọ nian, erha rre na, yan tobọ ẹre. Okay, a ma yan wan ya wẹ sẹ. Orukhọ ne erha mwẹ ru, ẹ lọghe mẹ ne u ya wa gua. Ọ ma wẹ sẹ. Rhunmwuda ne a ya miẹn ghe erha kali iye mwẹ ye ughu ugbo na, ọ mẹ vbe wẹ ne irẹn rhie owẹ erha ke odaro, ne ọ rhie ọghe iye lele, ne ọ ya nẹ mwẹ vbe ogu isi mwẹ egbe. Ọ si mẹ yọ, ọ si mẹ yọ ne ima wọ ghi ma khian. Idobo rre dẹ. Vbọ ghi ne ẹmwata? Ha? Erha mwẹ ma sẹ emwa. Ọ ma rre yeye. Ọ ma, ọ ma. Ne lele ra gbinna. Ọ na sasa ya wẹ gbinna. U gia gha. Ne ya lele ra gbinna. Ọ ma lele ra gbinna. De ra nọ khian lele gbinna, ọ lele ra mwẹ gbinna. Vbe uwẹ graveyard, iye mwẹ nọ, ne egbe ma rran. Ọ na sasa ya wẹ gbinna. Wẹ ne ọ lele ra gbinna, wẹ ne iran gbele gbe ua. I na kalu bijua o. I na kalu bijua o. Vbene unu wẹ ya so, na na miẹn wọ miẹn na, miẹn na, na i guan ma guan. Wa ye obọ ya tọnọ mwẹ rhunmwuda wọ miẹn guan emwi ne ọ sunu, wa miẹn emwi ne u gualọ. Iya, wa nọ ẹkene ke dee. Oze ne u gbe ye otọ, ẹ i vbe ya ghe. Odọ avbe uki ẹ i ke dee. Owa avbe uki, a gie wẹ ọdọ ẹre. Ẹ baba, erriọ ku wẹ wegbe a? Ẹ? Ọ vbe de nọ khin. Obọ ne u ya kalo okhuo ni, ma vbe yo ne u vbe ya ghe vbene egbe ye, ma vbe bọ wẹ ne ọ khian yeye. Baba, so vbe wẹ vbe si vbe egbe nẹ, wẹ ya si ẹse khọe. Do a ni gu guan, baba, wẹ mẹ gu guan. Emete nọ, emwi ne ọ zẹ emwa na te sẹ yọ wẹ re. Ẹ ma gbọn ta vbe unu, rhunmwuda ọmwa a gbuẹ nẹ. Inu deba ne ọ ma na rhie evba, ọmwa na gbuẹ nẹ. Emwi ne unu wẹ dekẹn. Erriọ u khare, mẹ kọẹn. Idobo rre ẹdẹ, ẹghẹ a sẹ, a rẹn ne ọ kọẹn. Levba sẹ evba, okaro a fi, ọ fi ne kherhe. Okiekie a fi, ọ fi nọkhua. A gbe ọmwa ban vbe emwi ọmwa, ẹguae ne ogidigan ni obọ na. Wẹ vbe tama ruẹ na? Wẹ kọẹn na? Yes o. U bẹghe agbọn ruẹ. U bẹghe agbọn ruẹ, khian sẹ ba nẹ nian. Mẹ gbe ọmwa ban vbe emwi ọmwa, vbe iran gbe mẹ ba emwi mẹ. Iran gbe mẹ ba vbe emwi mẹ. Ọ ma. Wọ́n náà. Emwi wẹ iran gbe uwẹ ba. Ewa la rọ Idobo rre ẹdẹ, wẹ ma fi nẹ nian. U tota mwa, u kinu obọ vbene a gha kinu ikpin. E wa la rọ. La owa ne u ya rri evbare. Dobọ ghi aro mu da e. Ọmọ gbuẹ. Ya la owa. I ta nẹ ya, I must to la owa. Ya ghi ọmwa. I mẹ regret wẹ, eri mẹ, mẹ ma ya yi wẹ vbe bi mẹ sef. Ẹ nọ vbe bi wẹ. Ghẹ ni a ma wẹ mwẹ kọlọ ọkpa. Ne ọ fi ẹguae vbe akhuẹn. Wẹ, ẹ rhọn de mu a wọ khẹke nọ erha mwẹ. Wẹ. Ẹ i mẹ, u ma gualọ erha mwẹ. Abi nọ vbene uwẹ ye, mẹ vbe biẹ egbe ọmọ vberrian. Wa o, wa vbe ma sọn, wa khuo la lẹla. Ọna ye ra ẹmwẹ sẹ na. Ukọn nene ukhu ni mẹ sinmwi na, uwa mẹ sinmwi yọ, te ya mu lele egbe a rrie ẹrinmwi. Okay. Irẹn ghi gbe wa wọ wẹ, I gha wẹ. Ọ na miẹn ma ne ọ bi mẹ hẹ. Egbe wa wu, imẹ vbene imẹ khin ne ima je na hẹ, ẹ igho na ye zẹ, a do gba na ma miẹn, ẹ te ima vbe ke ima na winna, otọ ọkpa ma vbe mwẹ ne ima na vbe mu ugbo, erha mi ma mi, Osanobua, rhie agbọn yia. Tragedy. Ọ sunu, ọ ko sunu nẹ, ma rẹn wẹ egbe a rẹn yuẹ. Emwi ne ọ khian yin, igho ne uwa zẹ na, mẹ rẹn wẹ Osanobua dẹgbe rrie ẹdẹ uwa. Osanobua rhie ẹre. Ọtẹn mwẹ, ọ wẹ irẹn dee do rinmwian uwa, I khama ne ọ do rinmwian uwa. Ẹn, ọ rre urhurhu kue yọ. Rhunmwuda ghi vbiẹ vbe owa, ne ọ ya mu emwi uwa o. Aya, dobọ erọ, ọ ma sa wẹ sẹ orere vbe ta. Egbe a rẹn yuẹ. Gbe vbe mẹ dẹ, mẹ dẹ, mẹ ne ima wẹ da ẹre, han? Ọ da mwẹ egbe ma ni ọ bi mẹ. Ọ tuẹn vbo? Ọ rre uwu owa vbe odọ nii, wẹ ima ho nọ rẹn ghẹ, ima vbe wẹ uwu obọ, I na wẹ ibe. Ẹ, okay. Ya bu ẹvbo owa, imẹ dọ miẹn. Evbare mu mẹ. Evbare? Food. Ẹ ma gbogbo vbe guan ba, ah? Gbe mẹ ne mẹ vbe kene ima na miẹn igho ne ima ya gba odaje mwẹ, a ke ima na miẹn igho ima ya le evbare ne ima mu gie vbene ima ya rrie evbare, wẹ a vbe nọ vbe, a u vbe rhie a da ne egbe, ah? Tragedy. Ọmwa dẹn hin. Ọmwa dẹn hin vberriọ na, ah? God forgive my sin, I ya nọ. Isẹ vbe ya vbe owa vbe na wọn. Ọmwa dẹn hin. Ọmwa dẹn kakabọ, a i yin vberriọ. Forgive me. Isẹ. Isẹ. Ọmwa vbe ya rrie ọghẹe na vbe owa. Ẹ gele rọ. Uyi, eke ne ọ rhie, eke ne ọ rhie ne ẹ ma rẹn. Vbene ẹvbo na sẹ, ẹ miẹn okpakpa ne ọ wọọ ẹdẹ kan uyi. Ọ ma, mọ bu tie owa. Eke ne ọ gu uyi vbe ẹvbo na, I ma rẹn. Ẹ ko yọ. Ire. Ẹ ọghe de nọ nọ. Ẹmwẹ otọ ni ọ ya mwẹ rre. Ẹmwẹ otọ. Ẹ. Otọ ne u ka le je mwẹ ba vbe uwu ukpo, ne igho wẹ erha mwẹ gha mwẹ wẹ. Igho ne erha gha mwẹ. Ẹ. 3000 te a nọ. Miẹn, te ne a te vbọ, miẹn 3000 wẹ. Ya, ya. U ghẹ te nọ mwẹ wẹ, u ni igho ghi nọ na. Odẹ vbo? U ghẹ nọ mwẹ, u ni igho nọ ghi khin na. Rhunmwuda ẹ i ye 3000, 3 million ghi nọ. Three? 3 million. Wa ẹ wa ni 3 million. Ẹ yọ ọmọ tí. Three, nene unu wẹ wa ya vẹ 3 million. Uwẹ wa te rhie imẹ orhiọn ne imẹ da sẹ 3000 naira na. Ọtẹn mwẹ ne kherhe, ọ wẹ na gbe egbe isan na rre ọtiẹn ne I wa ẹwẹ ni do asa. Ẹ vbe rhie imẹ orhiọn mẹ a te rhie ne uwẹ ọ di mẹ. Ọ na vbe miẹn unu ne u ya ta wẹ 3 million, na ya biẹ uwẹ ra vbe otọ wẹ ye khuẹn 3 million. Eh? 3000 ye ra mọ mẹ. Dẹdẹ ghi agbọn ne ọ fi erha ne ọ fi ẹre ni wu vbe agbọn. Erha ugbẹn vbe 3000 na do ye otọ mọ mọ. Ọ gbe ya lẹ, ya lẹ, a i tie. Ma vbe wọ gba tile. U kherhe egbe ni. U kherhe egbe ni, ọ gbe mẹ. I rhie obọ nẹ ma vbe ugbẹn gba tile odẹ vbo. Ọ ma ẹ rhie na, otọ ẹkọ vbe a kue yi. Otọ ẹkọ vbe a kue yi. Ọmọ kan nọ wa yi nọ, ọ ja sa kpo. Ọma, mẹ vbe họ wẹ. Mẹ vbe họ wẹ. Ọ gbe yan lẹ, yan lẹ, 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 ẹvbo na, ẹvbo na kherhe egbe ni mẹ, a gbe mẹ va. Wẹ, ya wa ọre. Ighe wẹ, wa sunu wẹ, gbẹgi mẹ mi wa vbe otọ ni, ku wẹ ki tuẹ. I tuẹ emi u ya rre vbọ na. Ọ nọ te tuẹ. Gbẹ, ẹ ti wẹ gha na wẹ kali ju wa. Wa he yu ẹre, ọ wẹ rọrọ, ẹwẹn a ke kalọ. Ẹwẹn ne u he ye udu ni gẹgẹgẹ, ya miẹn ne ọ rhu ọdu, ya i kalọ ẹwẹn ni nẹ. Ege mwẹ gẹ zọ. I ru rre emwa. Sister, u rre nẹ? I rre nẹ, ege mwẹ gẹ zọ o. Egbe pa Osiọbafo, ẹ te gbe wa guọ mwẹ. Ẹ ni here, isowu Osiọbafo, I na wu wẹ erha mwẹ ke wu. Ọ ye otọ ya mọmọ wẹ 3000. Yẹn nene 3000 sotọ ẹ ni ma. Ọ wẹ ẹghẹ ni nọ, ẹghẹ ni otọ ni na 3000 vbe ne I wa de na 3 million. Mi a rhie 3 million re. Hey! 3 million? Enọ Osiọbafo gbalọ ba mwẹ vbe otọ ni ọ miẹn. Ọ ẹ mẹ na, ọ ẹ gọ mwẹ mwẹ. I na viọ odẹ vbe ẹvbo na, ya viọ odẹ. Erha irẹn dian. Enọ gbalọ vbe otọ ni ọ miẹn ọẹn. Wọ ta mi miẹn ẹghọ ni sẹ, wọ ta. Wọ ta mi miẹn ẹghọ ni sẹ, ni gbere ivọ, ni gbere ivọ. Agbo ya ẹ vbe ẹvbo na gọ mwẹ mwẹ. Agbo ya ẹ gọ mwẹ mwẹ. Sister Ọnise, ne u la wo wo, jere wi je yo, iye ro wi si yẹn egbe. Eh? Wẹ, sister, te imẹ a zọ ẹvbo iyo wẹ, ne a ya tie ọe zọ vbe ọghọghọ ka ẹgbẹ. Ọ khian ma sẹ, ne ọ ka ẹgbẹ mi na do nọ ọta. Ne iran nọ ọta, emwi na wẹ ẹre sẹ vberriọ. Ọghọ ka ẹgbẹ. Ọ ka ẹgbẹ mi otọ ne ẹgbẹ nẹ. Ọ ma miẹn a jọghe nene ọ ka ẹgbẹ, ọ ma sẹtin guan ye ẹmwẹ na. Ọgbẹ yan lẹ, yan lẹ lele. Osiọbafo yẹn mẹ na. Ọ nọ wa si mwẹ vẹ kẹkan, mẹ a vbe rhie, mẹ a vbe sẹtin vbe gbe nẹ. Ọnise nian, Ọnise. Mẹ wọ, mẹ wọ, wu gba 3000 a je nọ ọtẹ vbe. Oh, ipa Osiọbafo, mi ya miẹn vbe agbọn ẹre. Ọ ma. Wẹ ro ghẹ vbe si ẹ. Baba. Uyi. Baba, I te mwẹ ẹmwẹ eso ni oni guẹ ta. Ọ vbe dee nọ khin. Avbe uki iran vbe iran rhie igho guẹ nodẹ, iran wu ma miẹn iran re. Kẹghẹ ne iran dee wẹ, ọ tae wẹ, erriọ iran mọmọ wẹ igho, erriọ iran mọmọ wẹ igho, igho ọ ma rhie rre. Ivbi ẹre iran na vbe ya gualọ igho ne iran vbe iran rhie gu ma miẹn iran re. Baba, wẹ ne uwẹ gualọ ba mwẹ vbe otọ nẹ. Ẹ? Uyi. Uyi. La ina mwẹ. Uyi. Ẹ ina mwẹ. Ne ọ ta, ọ ya mwẹ go. Yọ wẹ gbe. Avbe uki rhie igho gu mwẹ. I ma wẹ iran ma rhie igho gu mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, 3000 ọ rhie gu mwẹ. Igho ne iran khian rhie gu mwẹ vbe otọ ni ke sẹ ne ọ na re 3 million. 3 million. Ẹriọ. Ya mi 3000 ne ọ wẹ 3 million. Inu ukpọ iye na, ne iran ya mọmọ wẹ igho ni, ne 3000 na viọ 3 million. Ẹ o baba, mẹ a nọ wẹ ọta o. Uwẹ kevbe do khian ọma ẹsẹ vbenian. Eto ya ne ọ rre ohun, eya na do khuọn kua. Wẹ ru ẹghe. Igho ne uwẹ khuan vbe agbọn uwẹ na, wẹ khuan 500,000, kobọ ne erha uwẹ ye uwẹ ya biẹ uwẹ. Wẹ khuan 500,000. A na dobọ vbe mu 2 million kẹkan ne uwẹ, ọ 1 million, wẹ a sẹtin ke 1 million. Khọ wa yi mẹ, ẹ i kẹn ne ọ rrọọ, emwa na gbọn ne ọ rrọọ, avbe ne uwẹ khẹ. Emwa ma guan vberriọ, wẹ a miẹn 1 million, wa mẹ ti kẹ, ẹmwẹ wẹ nọ, u do ma emwa yi igho ru. Iran kia wu mu yọ otọ, u mu yọ. U mwẹ ma nian. Ẹ, u wọ ma. Yes na. Levba sẹ evba, wẹ sẹtin a rre agbọn, imẹ ya khuan igho nian ya dukun, vbe a miẹn evba, imẹ mwẹ a? Vbe a miẹn? Wẹ vbe mẹ te ya nẹ mẹ yo si ẹre, wẹ na ni mẹ na ni a rre 3 million gi mẹ. Baba ghọre, uwẹ khuẹn wẹ emwa ne uwẹ wa lo na vbene a lo itakun. Iye ọtẹn uwẹ ne ọdiọn, ivbi ọtẹn uwẹ ne ọdiọn wẹ wa lo na ke ọvbokhan, ba mwẹ otọ kẹkan, otọ kẹkan, otọ ọkpa kẹkan ne iran mwẹ. Ne ọtẹn mwẹ wusia ne family ọghẹ, otọ ọkpa kẹkan ne ọ vbe kẹ, ẹ wa gbele ivbi ẹre aba na. Otọ rere ne uwẹ mwẹ. Ugbudin wẹ a la, a la fo. Ugbo ọghẹdẹ rre evba ye lẹlẹlẹ, ẹ ne ọ rre gbe ọgua ne ọ rrọọ ya ghi kha. Otọ ọkpa kẹkan, ẹ wa vbe gbele ivbi ẹre aba. Ke ọ wa yi mẹ, ẹ i kẹn ne ọ rrọọ, emwa na gbọn ne ọ rrọọ, avbe ne u khẹ. Ẹ i te nọ, wẹ ukọn gbe. Ọ da wẹ ne I na kha wu ukọn. Ẹ ti ta nẹ gbiti rẹ emwa nọkpa rre evba. Ẹvbo igho na ni rhie kherhe kherhe na, I ya dẹlẹ ukpọn. Ne a na miẹn ye ke mu ye otọ mu yọ. Ya, eka, u mu yọ. U mwẹ ma nian. U wọ ma. U mwẹ ma. Ẹhẹn, vbene u wẹ ma ne u khama nian rhie igho mwẹ gu mwẹ. Ne I vbe kẹ na sẹ otọ nia nian. Ya vbene ọ vbe rre ẹdẹrriọ, ọ vbe rhie 2 million. Ọ rhie 2 million, ọ vbe rhie vbene 500 ye ba, ọ vbe ya 2.5. Vbe ya rinmwian babalawo, mi ma nọ na, I vbe ya họn. Ha? Uyi. Ẹ o, baba. Ẹmwẹ otọ ne ọ ma gbe na tie werriegbe. Otọ ba ẹkan ni vbiẹ rre evba mwẹ. Uyi. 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 Vbene u na wu tie werriegbe vbe ẹmwẹ na na, ye te u mu ọmọ ufe, wa yi wẹ viẹ emwi ne ọ khurhu. Baba, gu mwẹ ya viọ. U ya viọ. Gu mwẹ ya viọ. Ama. Ighe kpesẹ ne ọ yẹn gbo, gu mwẹ ya viọ. Ibẹghe, ẹgboro mu yẹn vbe sẹ ne ọ miẹn ighe gbe. Mẹ a vbe ka mu wẹ wẹ, ne ọ dẹ vbe oko rhiọnmwọ. Ọ ma vbe Ogida, ne ọ vbe Uselu, ọ ma vbe ne Ubini. Wa gba nu a rhie evbare. Ne ọ vbe ufa ne ọ kan vbe ibẹ na nian, ọ vbe tu keke gbuẹ. Ya wẹ ne I ke wẹ wu na, ne u ma rhie. Ya ba ru aro wọ odọ. Ni na rhirhi. Wa wẹ ne I sẹ vbe ẹbo, gu iran gbe zọbi ne uwa ya, Osa ne iran mu otiẹn iran. 3 million. A mu 3 million wẹ, wẹ a sẹ titẹn mu. Gie iran tama ẹre nẹ. Ne u ma na, ne u kue ye la ọna, wa he kue ye otọ ẹkan. Wa ma wẹ gba tile. Idobo ẹdẹdẹ. Idobo ẹdẹdẹ. Ne kẹ wẹ na bi na. Ubolu, ubolu vbe na wuku. Wa dede miẹn emwi. Awa. Ẹni ẹkọ ne otọ ni. Iye la mi o. Uki vbe ovbi iye. Iye o. Eni ya vbe ghe, ọ gha ghe kherhe evba. Mẹ i wẹ ni u kiai, kiai. Mẹ i wa sẹ evba, Uki vbe ovbi iye, iran gbe otọ ghi mẹ. No, mẹ ma rre ma khan khan mu uwa wẹ, otọ na rre uwa ya mu mi igho nẹ vbe obọ mwẹ ra. Kabọ. Ne imẹ wa ta ni. Ọ ghi mẹ mẹ ta. Ahianmwẹ viẹ vbe oha vbene iran ya rhovbiẹ mwẹ, Uki vbe ovbi iye. Ahianmwẹ viẹ vbe, iran rhovbiẹ mwẹ agbọn, iran rhovbiẹ mwẹ agbọn uwu ọha. Baba, ọni nọ wẹ Uki vbe ovbi iye, iran na rhovbiẹ wẹ. Ahianmwẹ viẹ vbe oha. Iran rhovbiẹ mwẹ sa. Iran rhovbiẹ mwẹ. Ẹ o, iran kue miẹn wẹ, imẹ i je ya rhie certificate vbe psychiatric. Wẹ ne iran ziengbe. Baba, wẹ wa ziengbe, wẹ ko dure, ma vbe iran nọ ẹna. Baba, ma vbe iran nọ. Baba, baba, la wa ide, a ni mẹ ra gbọn, ikue. Ai na tell me wẹ. Vbe ọkpa gbinna mẹ. Etu ifa ni a le ye otọ, ọ wa so ghi a ya gha re. A ya gha re. Ogiẹgiẹ le nene evbare, ighẹ ọkpẹn na ke lẹ gbo asin. Ifẹko na, ọ ga ban. Ẹ o, ma na je nẹ. Gọmẹ iran rhie vbe na, ọ ma rhie vbe ẹgbẹ nẹ. Ẹ o, Uki, ohan ma mu rhirhi ma gbe kuẹ. Wa ya họn uwa ya do. Ẹ ku wẹ kọtuẹn. Ya họn uwa ya do. Ohan ma mu uwa. Wa na feel unu uwa ne ọ ma ma. Aku uwa ne ọ ma ma. Wa na feel ẹgbẹra mwẹ. Wa na mu erha imẹ rrọvbiẹ. Ohan mu uwa. Wa vbe ghi biẹ ka na o. Ohan mu uwa. Sato! Sato! Lare. Ovbi apiki ne egbe ma ọkọ ne ovbi ghe do agbẹ ne ọ yan vbe. Iye ghi sẹ ẹsẹ mwẹ. Rhunmwuda ẹmwẹ rhie dia vbe asọn, ma ja ni dia. Ya wẹ ne imẹ tobọ vbe gu uwẹ guan. Uwa so a rrie owa. I ma gu ẹnẹ na i miẹn ghe gie ọkọ ya nọ na mẹ yo nu isẹ wẹ, ọ nọ sẹ na titi. Vbene I ghẹ wẹ na wa gbe ẹbọ yan. U na i guan wa tu ya sẹ. Ye ifian wẹ ye otọ rre slippers wẹ ọ so wa khẹ wẹ. Wẹ guan. Ẹgbẹ mu wẹ. Ọna wẹ ti la tẹn odẹ. Ẹ ma ta, sister. Lare ọna ekhue mu na wa lala o. Ọ ma mu orhirhi ma gbe kuọ wẹ. U na rhie owa erha ka, u na rhie owa iyuẹ lele. U na rhie owa ima do a mu ẹbọ dọ tẹn mwẹ, wa miẹn vbe agbọn yi. A biọ, dọgba ne ọ biẹ wẹ ne u na tue la gbogun. Wa miẹn vbe agbọn yi. Ẹrerhe uwẹ ma gba. Ẹrerhe uwẹ so wo. U ke wa ma la vbene a mu ima gbodo. Ọtẹn mwẹ wẹ rhovbiẹ. That one loud. Igha, ẹ o lare. Vbe ọ rriọ yi, de ne ọ rrọọ wẹ gbe, eh? Wa mu ke, iran mu ẹkẹ a. Iyo. Ẹ, u na tẹtẹ, I gba ho yuọ hun, ya gba ho yuọ hun, u ma kpotẹ o. Sogo, ya gba ho yuọ hun, I sama fẹ wẹ. Ọni mẹ, obọ wẹ gha mẹ ti de kan mẹ ohun dandandan, ọhọ na mu lada yuọ wẹ, obọ wẹ mẹ ti de sun mwẹ. Wẹ tuorre nian. Yo vbe eva gba nunu wẹ na ma ni. Sogo, u kisa. Wa kisa, wa kpotẹ, wa kpotẹ. Ọgọ ẹmwẹ ọshi ẹgbọmọgbọmọ. Tó ra kpotẹ la, tuorre mẹ, te tọ tuorre. Ẹrẹ ayi wẹ vbe ra ya gu ọbobo ya wo su. Wo ni fọ ku you are. Tuorre, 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 tuorre na. Si ẹgbẹ nu wa tẹ bọ nọ, nọ mi nẹ ẹghẹ. A mi ọmwa nọ, ọmwa nọ, ẹ ya je. Ẹgbẹ ma ku wa, wa ni. Ọ tuorre ba. Ẹ o, bia te sẹtin gbẹn wa wẹ nọ tuorre. Ọ i nọ na, ọ i nọ nọ wa mẹ nian. Ọ fi obọ ju ọghe egbe na, ọ internal bleeding, a na miẹn internal bleeding ghi tọ mu na. U do gbe nye. Nọ tuorre, usamẹ na nọ tuorre. Sister, wẹ si ẹ. Slab nọ rọ wọ kọn na, ẹ ya ti nọ tuorre. Ẹ ghe vbe vberrian, I rhie ikhan wu. I rhie ikhan wu. Ẹ te yan wẹ, I na di. Ọ sọ yan wẹ na shigọmọ, a miẹn ighẹ I wẹ tuorre. Tuorre, vbene egbe ma khọ. Avbe ka osa, a ka osa. I wẹ ne ni yo wa de yan wẹ. So kuma tu London Bridge is falling down, falling down, falling down. U mẹ rẹn nẹ, I ghi rhie ikhan. Avbe ka osa. Ọ sa mu wẹ, ọ rhie ikhan. Wa ya rhie uwa, wa ya rhie uwa rre, avbe oshi. Avbe ka osa. Ọ sa mu wẹ, ne u de he ra si osa la imi. Wa de yọ 3000. Ẹrọ ya wẹ kẹkẹ vbe ra gbẹdẹ. Wa ya rhie igho uwẹ rre. Ọnọ wa tẹ. Sato. Sato. Ọ khin iye vbo? Iye wu. Iye wu. Ẹtọ rọ mwẹ orhiọn ni so, sokpan ọkpa nọ. Emwi ne Usiọbẹfo gualọ, I khian rhie nẹ. Emwi ne Usiọbẹfo gualọ vbe ẹgbẹe ẹgbẹe na, I khian rhie nẹ. Ẹ na zobọ nọ kẹ nẹ. Baba zobọ nọ kẹ nẹ. Ọ khin nọ. Iye kpa. Hey! E baba gbe ku ye vbo. Esu na wa bi mẹ. E baba gbe ku. Sọlọ na Jesu bi mẹ. E baba gbe ku ye vbo. Ọga. Ivbi ẹvbo ni, Abuki vbo? Abuki vbo? Iran rre owa. Iran viẹ. Go and look at tears. Igho ya viẹ. Wẹ na o. Wa lele dado wa yan. Ya gha miẹn iran ghe ra vbe wo. Wẹ baba wo. Hey! Rhunmwuda ẹna mẹ vbe gbe wa. No ye mi so. Baba kpa. Baba kpa. Baba na gbe. Baba gbe ku ye vbo. Ọna gbọna ye na o. Baba, ẹ wa na die. Ya vbọ ye. Baba, evbene uki wa ya rre uwẹ vbene a ọmọmọ, ọna wa ya wẹ ya khian tu ọghẹ ne ọ ke ototọ. Baba, wẹ ọ si na ye na, ne u na ti gu uki guan, uki na mimi nọ dẹ. Baba, baba, wẹ mẹ gu guan na. Iya. Te gu na gha ọmwa ne rere gba na, u na miẹn wẹ ne ọ wan ọhan wọ otọ vberriọ, ọ yo, ọ khẹke ne uwẹ wẹ emwi ne ọ ho, vbene ọ khian ya khu emwi ne ọ khu khian mu, ẹ ọ wu. Levba sẹ evba, iwinna uki ma mu mẹ, ẹvbo otọ ni ne imẹ khian miẹn iran re ni, ọ kan mẹ. Ọ ma gualọ emwi, u mu ẹwu ọhuan jọ. Iran ghe wa kpa. Siẹbẹfo. U ghe vbe ọ yi ẹkuọ mi Yoruba. Uwẹ sẹ o. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ ọ ye wu o, uwẹ sẹ. Bọ evbe ọ yi ẹ. Uwẹ sẹ ọ ye wu o, ọ ye wu ne u ya re. Rhirhi ọtẹn ne rre ma do kpọnmwẹ wẹ sẹ. Ẹsẹ ne uwẹ sẹ, ọ ma vbe rrọọ ne ọ ti wẹ ni ma uwẹ sẹ. Ẹsẹ ma do kpọnmwẹ wẹ uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Ọwa, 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 ẹkuọ mi Yoruba. U ya rriọ ẹ. U ya rriọ ẹ. Ẹ tu gbe ne u rriọ. Agban mwẹ ta rriọ, ugbẹn nẹ ne u ya rriọ. Wa ghi baba erha gbe uso. Wa ya mu uso ne erha gbe wa, wa ghi wa. Wa yi tamu wa na. Tata, ọ na gbe. Ugbẹta lọghọ na. Ima ni gbina, baba. Ọ na ya gbina, ọ na ya gbina. U miẹn ighẹ iwẹ, ẹvbo emwi. Wẹ ti ma yi kure. Wẹ ti ma yi kure. Ẹ fi ọmọ mi. Ma bẹ vbene uwa miẹn eva na na nẹ. Iran ye vbe ẹyẹn na wa yo a. Wa khian dobọ vbe fi ọmọ mi, do khian fi ọmọ mi fi ẹ ukie. Ma bẹghe ọna na nọ, wa he ju ẹre na nọ, ogho yo ogho rre na. Na na ghe flag police na. Ne o mu yo mu rre na, ọ de fua kuẹ na, ọ de fua kuẹ. U na fi ẹre, wa ye obọ yẹn ne u fe. Ghẹ ne I tama wẹ, I ma rre ne u do preach. Rhunmwuda wẹ gualọ ọmwa ne ọ khian preach ma mwẹ ya gha rrie church, I do tama wẹ ghe okuo ne u suẹn na, mẹ ọ khian mu ye otọ. Ọgbẹn iran lẹ, iran lẹlẹlẹ. Ọgbẹn iran lẹ, iran lẹlẹlẹ. Yakpa. Ghe ma yi. Wẹ, ẹ tu gidi ugbo, ẹ tu gidi, ẹ tu gidi ẹzẹ. Ọ wẹ phone rẹ. Ọ wẹ phone rẹ. Ọ wa yin uwa. Ọ mu ti ẹvẹ. Ha? Wa na ye, wa na gha ma mẹ rere gba nọ. Iju wa wu, wa na kpa. A do a ya yu ẹre vbe diọn. Avbe ne ekhue mu. Ah! Nọ di mẹ vbe ọ ma gberra. Uki a vbe a guan, ivbi a bẹghe ọmwa. Ọ tie nẹ vbe, ya ye ye! Ya ye ye mi! Wa u fi obọ yẹn ne u fe. Baba wa gu mẹ. Ọni na gha iran, ọni a mẹ ti lale sugar. Ne uwẹ a fi emwi ni. Baba wa gu mẹ gbe iran. Agbẹmọ ni mẹ sugar na lalọ. Dẹni ma na rhie vbe, dẹni ma na rhie vbe ya fa kpa. Iya. Iya. Uwu wa vbe mi tọ wa tọ, iye wa ghi rrie. Wahala o. Ma miẹn agbọn na na ye na, erha ẹmwẹ ovu. Iran mwẹ la ovbi mwẹ, u la owowo. I họn sẹ vberriọ wẹẹ, wo vbiẹ ọtẹn uwa, wo vbiẹ ọtẹn erha ghẹ ẹsọhẹ. Ighe ọ rhie owa mwa na, do gha gu uwa khọn, uwa na gha khọn, uwa na gha rre ovbi egbe, la owowo ovbi mwẹ. Lahọ, erha uwa, u miẹn erha uwa yan, ọ ke wu, erha uwa fua ọmwa, ẹtọ lọ ọmwa, erha imẹ vbe ye. Wa la ovbi mwẹ ne uwa rhie mwẹ lẹre, lahọ owowo. Ije ọ ghẹ sẹ ne ima ghẹ sẹ mẹ gba mwẹ egbe ẹzọ. Agbọn ghẹ rinmwian irẹn ghe te I fẹko biẹ egbe nẹ, vbene a na miẹn ighẹ ọ wu uyinmwẹ rhie irẹn khian rrie ni, ẹ na fẹko biẹ egbe nẹ. Ma vbe avbe etiẹn ni ikpia ni, ọ koko ku. Imẹ ne ọ miẹn vbe ẹdẹrriọ na do a talọ vbe iba ima, ima vbe zẹ yọ ẹre, rhunmwuda ima ọnii rhie obọ ye ẹre ne ọ fẹn vbe egbe ẹre. Ma kan mwẹ kan ẹyọn emwi ne ọ miẹn, ma kan mwẹ. Wẹ sẹ emwi. La ne uwa rhie mwẹ lẹre, la wowo. Ma ovbi mwẹ. Dobọ ẹre ọ dee. Ye, emwi mwẹ. Egbe wọ mwẹ nẹ. Uwu izẹ ma le vbe na, ọ mẹ ye sẹ ẹghẹ ne a ya muẹn kie ra. Ne u rhie ikpu, ne u rhie ihu, ne u rhie ọkpa ẹdeke ne Marcus ye. Emwa wa vbe ta nẹ, ẹmwẹ egbe, u ma gia ta fo na ta miẹn unu. U wa ta ẹmwẹ izẹ, a wa tie emwa ne ọ rrie ugbo ne ọ ya lẹ uwu erriọ afianma fian ruẹ vbe fẹn. U ju ugbo, igho na vbe ya hin ikpokpo iga ya do ya la izẹ nuẹn, ghẹ te u lala agbodẹ rre. Vbe ọlọghọ na ne ọ ma ma na yi? Rhunmwuda ivbi abọ ne ọ la izẹ gbe, ọ la wẹ egbe na, ivbi abọ a fi ẹkun lele uwa vbe izẹ. Ẹn? Owiẹ fi o na. U ma bẹghe vbe ọ rre ovbi ẹmwẹ ghi rhie izẹ ni ghi ye. Ẹe. Vbọzẹ ne u na re, mẹ ma kha mu wẹ ne ma gie kene izẹ ni, kene ima izẹ, izẹ ni mu ye ovbi ọlẹla, I na wọrọ evba. Ẹhẹn, wa wẹ ne ma ya lẹ, vbọzẹ ne u na re, wa rhie izẹ ni. Ima koko rre ne ọ mu eke. Ima koko rre ne ọ mu eke. Ugbe ye egbe oki, ghẹ ghi gbe mama na. Sato, Sato mẹ. Rhie obọ wẹ ni kan mwẹ. Awa! Vbọ sunu? O, wẹ mu mwẹ. O, vbe imẹ ni ye uwẹ. Ya, erriọ imẹ yan ghe mwẹ, wẹ iyuẹ nọ. Alakhuinrin, alagbodẹ mwẹ, ọmọ ni ya hi o, ọmọ ni ya hi o, Sato, Sato, gu mwẹ guan vbọ khin. Emwi ne wẹ ne u mẹ, u ma wẹ mẹ. Wa miẹn khin. Ne u de na khama wẹ, wẹ khian rhie ẹbẹvbe na, wẹ ne u la izẹ mẹ, u ma họn, wẹ na ye ya tẹn ẹbẹvbe na. I, ọnii ọ vbe sẹ uwẹ viẹ ye avbe mwẹ. I, ebo mwẹ, imose mwẹ, ọ ma, wẹ emwi ne ọ sunu. Ẹzẹ yọ eghu ki ne ovbi iyuẹ ne ọ ghe ya tẹn ẹbẹvbe nọ na, ẹwu wa, ọ wu kha ẹwu rhie ba ẹre na. Ekpọmọ ọkpa ne ọ vbe ke ẹvbo mwẹ vbe ọre ni, uki na ya gba mwẹ lọ ẹre. Ọ na rhie ya, ọ ma wẹ dẹ, ọ wẹ viẹ yi, uwẹ gha khama imẹ yan, wẹ na do a viẹ, kpaegbe imẹ larre. Ẹ i zọ a re. Ẹhẹn, do righo, larre do righo. Aya lele ni zẹ ne zẹ mi aye ma. Mẹ, de, ma miẹn vbe wa rhie ikiọfọn, imẹ rhie ore. De, ya lẹ nuẹn imẹ. Ah, ọmọ ni ya yo larre, do righo ya lele zẹ. Iye Osanobua yan ọmọ ne ọ viẹ, kọ wẹ, ẹ viẹ, ẹ viẹ alagbodẹ mwẹ. Iye mwẹ ọmọ ni mẹ ya yo. Okay. Iya. Wa gie sunu na wa ya họn sọdọ ni. Uwu owa vbe odọ. Vbọ sunu yi? Iya. Ya do a rrie ugbo, wa do fi ba emwa na gie sunu. Vbọ sunu yi? Wa vbe emwa. Emwi ne I wan, I do mudia, rhunmwuda I ye ugbo. Vbene a na miẹn owẹ yan ẹtin ẹdadada mwẹ wẹ, ọ sẹ ọghe ẹsọn, u mu uwuki, u mu dada o. Ọ sẹ ọghe evbare, u tie Osato, lẹlẹ, u mwẹ uwẹ ni ta na bun na dẹgbe ziẹn yọ, I ma rhie agbọn do miẹn ẹsọn, I ye ugbo ni, gha Osato ma na ladian ne ẹvbo owa wẹ gia rrie ugbo, uki, mẹ ne uki vbe lele uwa. Ọghọ wẹ erriọ egbe ma rran irẹn, erriọ fi erha fi irẹn vbe fẹn, erriọ fi irẹn mu, ọ ma kan mwẹ vbe eke ni rrie, I ye ugbo ni, I rre emwa. I, ẹmwata vbe mwẹ. Osato ne ovbi iyuẹ, ovbi amimi. Hey. Alagbodẹ vbe owa. I, ẹ wẹ I vbe ta ẹkpẹn tie vbe ẹsọn, a wẹ na khian wu ugbo, Osato ma yo wẹ yo. Uki vbe mwẹ. Iya, ovbi iyuẹ ne kherhe, ovbi amimi ọmọmọ. Dọnọ tie ọmọmọ. Hey. Dọnọ tie ovbi amimi, Osato. Osato wẹ tie ovbi amimi. Hey, u rere rre o. Ya tama mwẹ kọrọ ne imẹ na miẹn Osato. Erriọ a miẹn ya viẹ ẹbọ nẹ. Ghe ovbi amimi, ma ovbi amimi. Erriọ ya ovbi, u rere rre, wẹ ọnrẹn o, wa iwinna ne ọ mu uwa mẹ ẹdẹ kan mẹ. Imẹ wa rre emwa ni wa balance. Wa vbene uwa khian khian mwa gbe uwa, wa vbe jo, wa vbe fall back, wa do gha mwẹ emwa. Ọghe ne imẹ lele uwa rrie ugbo lẹlẹ, usẹ, imẹ ka yẹn ye otọ, mẹ vbe ke mẹ rrie. U miẹn vbe kọrọ o, u ma miẹn vbe kọrọ o, ọmọmọ mwẹ re nọ. Lahọ, madam. Do mu egbe nu, do la owa nu mu egbe nu gia rrie ugbo. Ma miẹn ẹdẹ khian. Ne uwẹ ghe kherhe na bia ba beko. Uwẹ khian surprise ghẹ dẹ mu. I wa rre mwẹ zunu na ya wa gu imẹ dẹgbe ne ke yi. Ọma. Iran vbe kha ye mwẹ. Ọma. Vbene uwẹ ijo. Ẹmwata, ọma. Vbene uwẹ ijo na. Wẹ ghẹ dẹdẹ vbe gbe okhuo, ẹrriarria ne ọ sẹ mwẹ. Wa wa vbe hẹ wẹ, a ghi ye ne ugbo. Wẹ vbe uwẹ yo, Osato nẹ khian yo, ọma wẹ hẹ wẹ. Uwẹ sẹ sẹ. Wa hẹ wẹ ivẹ, ọ wa ma, mẹ uwẹ ma yi hẹ. Wẹ sẹ ke do ya mẹ miẹn so. Ọma, wẹ na vbe ka, ọ ka rhulẹ de ma do khama mwẹ ghọn mwẹ gbuẹ. Idobo rọ gbe a gha di mi a yere. Uwẹ khian yẹ. A dẹ bo wa ya tie nẹ winna. I hin tu ye uwa egbe, mẹ gu wa wọ fua. Do a tie nẹ ni do a rhie igbo wa fian ẹre Osato rhie ọmọ mi yẹn, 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 yẹn. Baba, no release ma na o. Iye. Iye ma kha vbe si egbe nẹ na vbe wanre. Iye wa wu vberriọ. Ne ọ ghi wa ta vbe sẹ vbọ, uwu obọ wu. Ai! Oh! Ai! Ọmọsẹ, ne uwẹ na i go na, eve khian rhie iyobọ ne ima. Usi ọbẹfo emwi ne ọ gualọ wẹ ne erriọ ọ nọ je. Hẹ ọma, vbene ọ tu rhie erha imẹ khian vbe tu lele. Ọmọ rhọkpa lagbọn te agbọn ya wa miẹn ne khian wu vbọ. Alagbọn tin, wẹ iso, uso mwẹ ne ẹ mwẹ iyobọ. Iye wa zẹ susẹ lele ima, susẹ lele ima, wa de fi otọ wa wu. Iye ma vbe gie iye vbe rhie emọ ne ọ biẹlẹ. Ẹo, iye wa ghi rhie na. Iye vbe vbo. Iye, iye vbe vbo. Ọnise, ọnise, ima na te oni tama wẹ. Rhunmwuda irẹn ghi a tama wẹ, usomwẹ, usomwẹ khian gha so, ọnise. Ijarie. Ijarie. Ọ ya ẹwẹ. Ọ ma sẹ. Iye vbe vbo. Ọkalọ ya gbọn ne vbọ khian gha wa gbọn. Ọre emwi ma sẹ. Wẹ nọ ẹwẹ. Ọnise, u kevbe khuọnmwi, u rere khuọnmwi o, irẹn khuẹrhẹ ọnise. Baba. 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 Ẹn, u ma di izigha nẹ. Rhunmwuda, ogiavan gie owẹ izigha ya vbiẹ vbe ẹgbo. A vbiẹ, u di izigha nẹ. Baba, ẹ wẹ mẹ tie. Ẹ wẹ mẹ tie. Sokpan wa miẹn ọẹn. Ne uwẹ a miẹn vbe egbe ọ khian sẹ, wẹ fi nẹ nian wẹ ọghe ọfo nẹ. Ne uwa miẹn vbe egbe ọ khian sẹ. Wẹ. U na rhie ọvbokhan tuẹn, u na gie emwi ne ọ ma khọn ẹn. Wẹ, obọ ne ọ biẹ khu vbe khu ọ gba ye owa. Uyi, wẹ nene obọ ne ọ biẹ. Wa lele okhuo ni wa miẹn ọẹn. Wa lele. Wẹ nene obọ ne ọ biẹ khu. Ọkọ vbe ẹghẹ kherhe wẹ. Imi a gha mu wẹ. Wẹ nene obọ ne ọ biẹ khu. Ne ọ lele khu rhie ẹre wẹ. Mẹ. Wẹ, Uyi. Wẹ a miẹn ọẹn. Uyi, wẹ a ke gbe ọkhi mẹ. Obọ ne ọ biẹ khu vbe khu ọ gba ye owa. Wẹ a ke gbe ọkhi mẹ owa nọ. Vbe egbe a ya ọkhọ ẹ. Vbe egbe a ya ọkhọ ẹ wẹ ne izigha. Egbe ma ghi izigha vbe uwu amẹ wẹ vbe owa egbe khian na ọ ghi izigha. Wa vba emwi ne ọ ma nuẹn ni wẹ ko vi ẹwẹ, u gha rrie oha. Rhunmwuda, oghian ọba te oghian ọba sunu uwu, egbe ọ khu wẹ, vbe te u kpa ye owa na rre. Orukhọ ne uwẹ ru a sẹ uwẹ a re, ne uwẹ ma ru ọ khian gbe uwẹ. Isẹgi okhuo ni ne ọ lu uwẹ obọ rrie ni. Wẹ. Uyi. Egbe tie ọkhọ. Ma bẹghe ukọ ẹre. Deghẹ u ma kọn yi, ọ khẹke ne uwẹ wẹ okhuo ne ọ wu ni, ẹ i mẹ ọ gbe ẹre. Ẹ i mẹ ọ gbe, ovbi emwi kherhe ni fi ẹre. Ẹ na wẹ ẹ i mẹ ọ gbe. Ivbi ẹre ma miẹn te gba ọghe iran, usẹ ne ọ ye yan iran. Deghẹ ẹghẹ nẹdẹ nọ na, ẹ te iran vbe bu vbe a dee ne iran do mu ọmọ ẹre. Ẹ ọ sẹ Amọsi oni. Wẹ ọ miẹn owẹn na tu kpa mu. Ẹ wọ gbe, u yọ pia kalo vbiẹ rre, wẹ wọ gbe. Ẹghẹ wẹ ma na yọ pia kalo, iran mu ẹn ye owa isinmwi egbe a. Iran mu ẹn ye owa isinmwi egbe a. Wẹ u kọ. Wẹ, ẹ okhuo ne uwẹ a lele mwẹ vbe uta, wẹ ẹghẹ kherhe ọ kẹre. Ẹmwẹ wẹ, ya rere rhie emwi wẹ yin were, ne ọ de kan. Epa ẹwẹ, ya sẹ odọ nian, ma vbe uwẹ wẹ ọ ka wu. Baba, gu mwẹ khama wẹ, imẹ a viọ etẹn mwẹ mwẹ obọ ya hu wẹ. Etẹn mwẹ ne gie imẹ a viọ iran mwẹ obọ ya he wẹ. Ẹ vbe ọghe orhuọ, imẹ a sẹ otọ ne uwẹ vbe ẹvbo na. Wẹ! Wẹ Uyi, wẹ a lele mẹ yan le. Ovbi evbiẹ nian, u ma gu mwẹ vbiẹ ọnọ la mwẹ. Wẹ te vbiẹ. Ẹ wọ wẹ mẹ wu, wẹ. Mẹ ọnii obọ gie ke na mu yi wẹ ọ ka wu. Idobo rẹ dẹ. Wẹ. Idobo rẹ dẹ. Na ghe egbe. Vbe a gua ni viọ mwẹ obọ ya he wẹ. Wẹ, ne uwẹ do na, wẹ la ma. Baba. Sorry. Vbene I na miẹn na wẹ iye iran gba rria owa ni. Uwẹ i khin na ya rẹn. Ọghe iye iran ne ọ kpa rria owa ni. Ẹo, ọ khẹke ne uwẹ ya wẹ erha ne uwẹ mwẹ. Iye iran rria owa o, ọ rre agbo, ọ wu o, otọ, otọ mwẹ. Iran a wẹ emwi sa mwẹ bo ni sẹ otọ nian nian. Iran wa fẹko kpa iran rhie 3 million, iran rhie ye ọmwa obọ. Iran gha rhie mẹ, I sẹ otọ ẹre. Vbene iran ma na miẹn igho ni rhie mẹ. Ẹo. Ne iye iran na kue vbe wu na, ọ na ma sẹ. Ne ọ te vbe rhie ẹtin kherhe kherhe ba irẹn na, ọ wu nẹ nian. Sokpan ọkpa nọ, emwi ọkpa ni khian ru, akọn a rre akọn rre vbe ẹbakọn. Ke ma fi ikpẹdẹ a, ya khama iran, uki vbe ovbi iye. Wẹ ne iran kha wẹ iye iran wu nẹ, wẹ te sẹ otọ nia nian. I ma mwẹ ẹghẹ ọkpa ne I ya si ẹe, otọ mwẹ ẹre nọ, iran rhie igho mẹ, iran mu otọ. Deghẹ iran ma miẹn igho rhie mẹ 3 million, otọ khian ọghomwẹ nẹ. Ẹ i na tẹ mwẹ ọghomwẹ. Deghẹ te I te tuẹn ni kẹ, uyi dakevbe ne ọ ye vbe bi gẹngẹn ne ọ rrọọ ni. Ne ọ ya rẹn imoto ni Jehova ya mu kpakọn ni ne ganyan ganyan ni, de te iran rhie ogbagba yi mẹ ye eke vbene uwẹ vbe rhie ogbagba yọ mẹ ye eke na na. Ibiẹka ni iran ya mu unu ne iran ya gu iran si otọ ni. Ọmwa na nian, emwi ọkpa ne ọ khian ovbi mwẹ, ọ wẹ ne ọ gbe ne wọrọ, ọ rhie ne wọrọ. Ya tọ sẹ wẹ ẹse, ya wa vbe tama egbe mwẹ. Sẹrriọ wẹ, otọ ni vbene ọ digba sẹ ni wẹ mẹ ya gha khu nu, I mu ọnii nuẹn zẹvbe ne u ya deba mwẹ. Baba. A ke do gha emwi ni kẹ ba wẹ. Baba. Iran ni kẹ, iran mu o. Iran ni kẹ a ya gualọ erha iran. Baba, wẹ sẹ. Wẹ kọ mwẹ. Kọ. Baba. Sato, vbene a na miẹn ghe emwi ya de nẹ vbenian na na vbe I khian. Igho na zẹ ye emianmwẹ ọghe iye ne kherhe, a ma miẹn ni werriegbe. Otọ na na te vbe miẹn emwiokọ na vbe le kherhe kherhe ne ọ i vbe ma ivbi ekhọe, a vbe miẹn evbare vbe eke evba rre. Osi ọba fo na, ọ miẹn imẹ ẹre. Uki. Vbọ sunu? Akoyọ. Vbọ sunu? Iwẹ ni sẹ dian. I na wa ghi ye uwa nọ isunu na. Wa very sorry. Wa sorry. Wa sorry. Levba sẹ evba. Wa rẹn wẹ a hia tuo ghe ọmwa ta ghi nọ wẹ owa ma. I na wẹ I do khama uwa ẹmwẹ otọ ni. De otọ nọ ni khin? Otọ ni nẹ, ne I ru wa ya mu mi igho vbe obọ mwẹ. Vbọ sunu da ikọ vbe orhiọn rre nẹghẹ o, ne u fian ni ma, vbọ sunu? Ehu! Ọ kẹkẹ ne uwẹ rẹn otọ ni, I ya wa lala agbọn mẹ fo otọ dẹ nọ. Ẹ nọ, emwi ne I wa rre do khama uwa na, ne uwa la, ne uwa rẹn, ne I vbe fi owẹ la otọ ni. Uwẹ? Ne uwa ghẹ la evba. Ewe ne I do khama uwa. Ne imẹ fi owẹ la otọ ni. Ẹ o, vbe emwi hia ne ọ ye sunu na, ugbẹn vbe ba mwẹ vbe otọ ni, ugbẹn vbe ba mwẹ vbe otọ ni. Imẹ. Ewa. Okay. Hey, okay. Okay, yeah, okay. Bọ́lẹ́jì, why you here, Baba? Uyu do si mẹ, u ye guan. U te fi kuku ju mẹ gẹ via ko. A gu wẹ khian. A gu wẹ khian. Wẹ ya ku khian. Wẹ ya ku khian na lẹ. Wẹ ya ku khian. Igbe ne u ya gu gọmọ ku mẹ dee. Gẹ, ma mẹ ya ku gọ nian. Avbe uki ne uwa rhie ọgbagba yọ iyeke, mẹ na wẹ ne I ya khama uki. Wẹ iye iran wu kẹkan, ne iran ghẹ la otọ ni, ne iran ghẹ la ọ. Uki na la wa, ọ hama mu rhie mọmọ. Ọ na rhie ọpia ladian, wẹ iran kali mẹ vbe uki. Uki na wẹ iran ye ọpia kali mẹ, uki. Uki na rhie ọpia ladian. Ọ wẹ iran kali mẹ uki. Uki na wa rhie ọpia ladian. Ọ ma fian wẹ. Hah? Ìwọ ma fian wẹ. Uwẹ te wẹ ne ọ kali mẹ a? Oh God. Ọ wa te wẹ ne uki fi mẹ. Uki vbe mẹ ti bian wẹ yan re fua. Oh, uki fi mẹ fua. Mẹ wẹ wan gbọ kini wa vbe khin. Uki na wa vbe zua vbe nian. Ọ rhie ọpia ladian, ọ mẹ ti fian wẹ. Ọ wa wẹ ne uki fi mẹ fua. Yeah. Wẹ uki khian gbua. Wẹ uki khian fian uhunmwu wẹ. Wẹ. Iye ọmwa wu na ẹmwẹ koko du, na ya si igho. Ọ ma na wa rhie ọpia, wa rhie ọvbe ke ọ wa fian fua zai. Ne uki fi mẹ fian fua. Ọ fian fua. Ọ fian kia wẹ, ọ fian fua zai. You die prematurely. Yeah. Uwa wẹ ne uki gbe imẹ wa. Ọ gbua. Iran nian, ya rhie ibude nẹ. Ne ọ ya ru ẹmwẹ. Ọ ma. Italẹ mwẹ rrọọ. Wẹ na, wẹ, ẹ ya khian gbua. Ẹ ro yẹ mwẹ. Ẹ ro yẹ mwẹ, ẹ dan wẹ. Ẹ? Ẹ dan wẹ. A ro mwẹ ba la miẹn. Ya wa gbe kpa yọ ẹko na. Kekeke na. Ibiẹ yẹ wẹ, ọ wa le, ọ la, ọ li wẹ la. Nonsense. Wẹ. Ina dan. Ẹ jẹ na wa wa Abuja. Ya wẹ ni tin yo bo nian. Ẹ dan wẹ. Ni ẹ dan wẹ. Ya fi wẹ mi bẹnu jẹ na. Ẹ tu ya wẹ gbe. Ẹ, u ka ẹ kẹrẹ kẹrẹ. Wẹ ne ọ i kpa vbo, iye mwẹ aro na ya tọn nuẹn, u na ya ku, u mẹ rẹn vbe ọ bun mwẹ ku. U ye kia wan mwẹ kun nẹ, u wẹ ko. U ye kia wan mwẹ kun nẹ, u ghi gie mwẹ. A miẹn nian wẹ, wa vbiẹ vbe asọn kpokpo ya gbe yuẹ yan. Orhiọn wẹ sotọ nẹ. Orhiọn wẹ sotọ nẹ, ogbẹ nẹ, orhiọn wẹ sotọ nẹ. Ẹ wẹ gha, u ghi mwẹ baba ba. Wẹ, ọ wẹ nọ nọ, ẹdẹ na wa wu ta wu ya. Ọ ma vbe nẹ, uwẹ na na ghẹ ko, ọ ye vbe na ovbi ẹlẹ ba nian. Ọmọ, ko sia. Rẹn rẹn, u ye vbiẹ ẹkpo. Sia. Ọnii ọkpa sẹ wẹ, a wa re. Deghẹ erha na miẹn wẹ, mẹ tobọ imẹ, te imẹ bẹghe vbene a ya biẹ ọmọ ladian vbe hospital, iran kha wẹ te a fi ọghe rriẹ. A fi ọghe rriẹ. Okiekie ye vbe ẹvbo ọmwa. Yẹvbo! Ugbijẹ mwẹ nẹ! Ugbijẹ mwẹ nẹ! Ẹ, I do tama wẹ. Ke a fi akhuẹ, a zọ emwi ni je vbe je. Sẹ ko ya wẹ ne u rriọ. U ma na muẹn! U ma na. Ọyọ! Ọyọ! Zọbọ ẹ! Ọgbẹ yan lẹ, yan lẹ lele. Ya dẹgbẹre! Ina dẹgbẹre! Ina dẹgbẹre! Zọbọ ẹ! Ọmọ na dẹgbẹre! Zọbọ ẹ! Ọmọ na dẹgbẹre! Ọgbẹ yan lẹ, yan lẹ lele. Zọbọ ẹ! Ina dẹgbẹre! Ina dẹgbẹre! Hey! Uki. Yo, ẹ ma. Ẹ ma. Ọgbọn gbuẹ. Ọgbọn gbuẹ. Awa. Oi. Udu ẹ ma, udu ẹ ma. I. Udu ẹ ma, udu ẹ na. Ye ta gele wa vbe rre eva ni do yọ pia kalọ mẹ. Ẹru a te wa vbe danmwẹ yi. Kọe. Ẹ nọ wẹ mẹ ye. Yẹn vbe mẹ di. Imẹ na vbe mẹ di na ya wẹ nọ. Eni da wẹ yi bọ kimiẹ. Ẹ ti gue wẹ. Isi gha gele. Ọkọ mwẹ unu rọ. Ẹ wọ. Ẹn, ọ fian ẹkun ni ye fua. Ọ fian ẹkun ni fua. Ọ ma. Vbene uwẹ di imẹ yi khọ wu ne uwu do gbe ni. Wẹ. Ẹre kpẹkpẹ oghughu yu ẹgbe. Awa. Ẹkpẹ oghughu, ẹre ọ khian kpẹ yu ẹgbe. Awa. Wẹ. Awa. Uwẹ lọ. Vbe ọ vbe khin na, wa finue, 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 vbe ọ khin? Ekhue ebe mwẹ mu mwẹ. Dọghe nọ khin vbọ yi? U fi epua, te ọ ma de yọ, a ọkpa fian fua vbe owu. Ọ da mwẹ wẹ baba bi mẹ. Ẹ wẹ imẹ ye, ẹ ma yan biẹ. Ọ mu obọ gbe otọ. Vbe ọ ghi mẹ, mẹ ghi mwẹ ra. Ẹo. Sokpan ma he wu. Ne ẹmwẹ kpo, ọ ma sẹ ne ọ ghẹ fi uvun. Emwi ne ọ ru ne odẹ ye ekhue mu mwẹ, ya leke eva ni. Uki wa tiẹn ne kherhe. Iran wa rhie ọpia dee. Iran rre. Iran wa fian bọbọ te a lẹ, na vbe khu kẹkẹkẹ. Wa, ma kue. Iran, ọ ma kie ya ka lọ. Ọ push mwẹ, ma kue, ọ push mwẹ, ma kue. Ọ ma kie ya ka lọ. Ọ biẹ ọnii ọmọ ma mu. Kai. Oh God. Ọ da mwẹ gbe. Ọ da mwẹ gbe. Kai. Wẹ te mu eke ko dẹ, una. Ye ya. Okpia. Sokpan te I gue baba. Baba iru amẹ. Ẹ, izigha nọ. Hey! Izigha nọ. Ọ si ẹ, emwi ya ne ọ ma mwẹ, ọ yu muẹn muẹn. Vbe iran rre, mẹ iran vbe iran gualọ. Ẹ wẹ. Wẹ iran vbe iran gualọ. Ẹ wẹ, sokpan ẹ nọ ye je na. Egbe ne iran mu na do mẹ iran vbe odu izigha. Iya, avbe wẹ ne na gbe viẹ. Wa ya emwi iran. Wa ya emwi iran ne iran mu orhiọn sẹ otọ kherhe kherhe. Ọ da egbe ne iran mu ne odẹ. Ẹ, vbe ọ rre uwẹ ne u na khian, vbe rrọọ vbe unu? Ẹmwẹ dan ne u ta ma vbene u khian fua, ne imẹ ya rinmwian iran. E baba miẹn ọmọ, ẹ ọ na tọn ukpa mu. Oh God. Emwi ya ne ọ ru, ọ vba lọghọ ne ivbi o. Ivbi ọre kpokpẹ na, okhuo ni je do tie ẹre mu. Okhuo ni a khọ, emwi ọghe iran ma. Ọ tie ẹre mu o. Gẹ, gia ma emwi iran kherhe. Ẹ wẹ, iha, iha vbene baba mu da ẹre. Ya kpa fian ne odẹ, Isaki, u ya ka ẹre do sẹ na. Mẹ. Ọ ya re baba digba, Isaki ọghe ibun. Mẹ. Ọ ye wẹ ma rẹn mẹ. Sokpan ekhue mu imẹ, u yan bi mẹ. Ọ ni ekhue ne ọ mu mẹ na. Wẹ rhie ekhue. Ẹ vbene imẹ ye okpia ni a biẹ. Ẹhẹn, wẹ rhie ekhue ya ọre, rhunmwuda ẹdẹ ya kpitan wẹ, a mwẹ emwi ne ọ wia vbe owa, iwe ọ i gbin. Wẹ rhie ekhue ye evba rre. Ah, vbene I mu egbe sẹ, a do wẹ, rhunmwuda ne ọ bi mẹ. Ẹsẹ yan, ẹsẹ yọ, Mẹ ne ọ ye palazzo and testa ọ. Dẹghẹ. Mẹ ne ọ mu egbe ye ẹghẹ. Erriọ ye na. Esu na do biẹ mwẹ. Erha dan, ọ wa bi ma erha dan. Vbene uwẹ gallant sẹ. Bẹghe. HK boy. Ubẹghe ọmọ. Ghana burger. Uwẹ soft na. Emwi a na kpugbu wẹ. Gobo yọ. Ehe. Ẹ vbe Oyibo na, ha? Enọ sunu sunu nẹ, ọni sẹ. Ah, ne vbe ya rua otọ mwẹ. Iran te mwẹ vbe ikẹgbẹ ya rhulẹ sẹ evba ni. Mi lele ua khian nẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ zẹ fiafia ma, ya do vbene I rhirhi khian ya gu wẹ. I sẹtin lele ọmwa rhọkpa gu ẹzọ, ya sẹ evba ya gu wẹ vbe a rre. Ẹ, ya so, ide banban. Sister, why you here? Ẹ, emwi kherhe. Wa miẹn vbene ọ ka gbe lọghe usi ọba fo ẹ. Ẹmwata. Iran rre ovbi agbọn, ta rre ovbi agbọn wiẹ. Ẹbọ rre agbọn rẹ emwi iran khuo rre ya yan ẹn. Iran iwinna ye vbi. Emwi kherhe ni, I ma vbe guan rre wa ya wan kpọkpọkpọ. Wẹ iran wẹ, ẹdẹ ọtẹn iran wa miẹn ne ọ guan ne ọ mwẹ, mwẹ gia ta rre wa ya ghi iran. Iran na gele rre ovbi ọe. Sister, wẹ ya ye uwẹ ma gu ẹvẹn. I ma guan, I ma gbe na. A wẹ te mẹ gbe na, a wẹ na gha lele imẹ rre na, maybe te iran ya khian district imẹ ru. I ma vbe guan rre wa ya ghi iran, I na wa wan kpọkpọkpọ. Iran ghi rre ovbi ẹre na, I te nene ẹmwẹ nẹ, wẹ emwi ne iran hae. Iran wẹ ne ọ sẹ otọ a ni ma. Sister, ẹmwata. Iya, vbene I tama wẹ na. Ọ ka gbe wẹ ne ọ sẹ otọ a ni ma. I tama wẹ. Ọ na kue yọ. Ọ wẹ irẹn kue yọ, wẹ idobo rẹ dẹrriọ, ọ hae o, I ma de te ọ vbe fi ekhọe werriẹ, sokpan ne ọ ma ka mẹ ẹgbẹta nọ ni ẹgbẹta ni. Yọn ọ ghi rẹn vbene ọ khian emwa agbọn ẹre, otọ erha mwẹ nọ, I ma du mu. I na wa ghẹ ekhue ma gie ẹguan tota, ekhue gbe mu evba, ye khuọnmwi khuọnmwi. Iye, emwi ne u ye wẹ wu. I na wa ghẹ wa miẹn ọ na do ye fi ẹtẹ mwẹ ma gie ẹta. I na wẹ si ẹba fo na, si ẹba fo na te yi igho ghe ọ khian nẹ, vbe ka ya filo gbegbe. I wa ya kpaegbe si ẹ na wẹ do tama wẹ, ne vbe do a so vbe owa, I tama wẹ otọ sobọ. Ẹsọ ẹ. Ẹsọ ẹ rre owa na. Baba. La, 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 rre mwẹ do ru iyobọ kpa mẹ. Baba, di iyobọ nọ ni vbe hin na. Uwẹ ọtọ ni nẹ, ne ima sinmwi ni. Ovbi ikpẹdẹ ne ọ gberra, I le evba kperra. Ọ vbe dọkpa, wa wa da la ọvba. Odẹ ovbi odẹ ni, ọ wa la ọgba ọghọ pijọ mama. Ọ vbe dẹ ni wa rre evba. Ọ wo ne te ọ ghi ya gha vbo, do gu mwẹ wa ya gbẹrre. Ẹ i re wa họn mwẹ ne ota na. Ha, ha. Baba, u ye wẹ ne imẹ wẹ na, u wẹ ne imẹ ne ya gbẹrre a? Ẹ, ya gbẹrre. Baba, te mwẹ ke ne imẹ rrie. Sọ hẹ. Baba. Wa rrie yi. A te a miẹn ọmwa vbe odaro. Ija. Vbene uwẹ na wu wọ ọkpa, ọ zẹ yi mẹ vbe owa na. Etuẹn ne eva nọ kẹre, iran ya mẹ yọ mwẹ to zẹ. Ha? Ọ te mwẹ ke ne u rrie, vbe ọ ghi rre uya gbọghẹdẹ kẹkan rre, u gbẹrre, wa vbe sẹ vbe ọ fian, mu fi owa, eke ne u rrie, u khian. Ha? La wo wo. Ọ ma baba iran nẹ. Ẹ ni gbẹrre ne iran do rriọ, I fian ne iran. Ọnii a lọghọ, iran gha re, ne a wa gbẹrre ọnii ọkan mẹ vbe ọ la ọ. Ọ ma baba iran nẹ, te iran ne la wa ya rriọ pia. Wẹ so vbe koyọ. Oi. Sabọvo, ọ wa nẹ dọ vbe ikpitan wẹẹ, ọmọ ne ro yo ọmọ, ẹ na ko ẹre ne egbe mwẹ mwa. Ẹ oghe, ya ladian. Vbene I ya mu egbe na, ya hin emwi na, ma tọ wa ni dẹ nian. Ọ dẹ na. Ọga. Uwa, uwa rrie, uwa rrie. Ya sẹ otọ ni. Ya ya viọ otọ ni. Dọtọ nọ khin, dẹdẹ wẹ vbe khian land surveyor. Otọ ne baba ye uhunmwu khiẹ, ya sa fua. Imi ba ya nẹ, wẹ ka gha ma wẹ. Ẹ, Osagbọvo, lare o. Wẹ vbe nene baba mẹ, mẹ i ku ẹre ne ọ ma sẹ. Wẹ te ẹmwẹ otọ ni vbe ẹdẹ, mẹ na wẹ ọdẹ wẹ ya gbe. Uwẹ gele vbe mu ẹsẹ vbe orhiọn wẹ te u ya khian otọ ni. Ẹ nian, ovbi ọsẹ nọ sẹ Emelu, ne ọ dọ sẹ evba nẹ. Ekiawẹ ovbi ọsa ni a dẹ. Ekiawẹ ovbi ọsa ni khian dẹ. Imẹ ne ọ ma sẹ owa vbe ra. Mẹ nọ. Ọ wa ma nuẹn. Rhunmwuda emwi rre wu ye baba ogbe. Ne I khian ye otọ rre. Ọ wa khian otọ rre. Wẹ khama wẹ nian. Ya miẹn wẹ vbe otọ ni. Ẹn? Ọ i na ẹghẹghẹ ne ovbi ẹghẹghẹ. Wẹ vbe ẹmwẹ otọ ni, wa miẹn emwi a ru ẹre. Enu a ru. U na vbe tu yin ọni, wa miẹn emwi a ru ẹre. Ewi a vbe rhie igho ni ru ẹre. A wa bua, I ka ma ghe igho ni gualọ. E baba ẹmwẹ otọ. Bu a khian otọ, ya mu otọ ra khian. Ọẹn, ya sẹ evba. Vbene baba u na ru ne ọ ye uhunmwu khian ẹmwẹ otọ, iran khian otọ rre. Sagbọ. Bọ ni tuorre. Ọkhun de guọ wẹ, gie wẹ wa. Wẹ ni khama wẹ Sagbọ fo. Wẹ ni tama wẹ. Ẹgun mwẹ ghẹghẹ ne ọ vbe ghẹ ẹmwẹ otọ ni. Ekita wẹ khian wa gbọ bọda. A vba gbe. Gu mwẹ wu khian otọ ni. A wa bu aghọ ye ẹre wheelbarrow. Ọ te wheelbarrow. Musa, follow that one, follow that place. Dey follow am dey go like that. You forget what you did. Eh? Run, run. Sir! Sir! Iyo! Sir! Sir, ya go wa. Sir! Sir, ma guan! Sir! Sir, ma guan! Sir, ma guan! Sir, ma guan! Musa! Musa! Sir! Musa! Uyi! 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 Uyi lare! Uyi lare! Uyi lare! Bọki, bọki. Uyi! Ọhun na bọki. Oh my God! Agbọn bọki. Uyi! Ọsunu. Iwẹ ni sọtọ ni ba. Mẹ vbe ya usẹ sọtọ. Ẹsẹ wa ra wa. Ẹsẹ ya kote. Ẹsẹ ghi gbọn, ẹsẹ dọyọ. Ẹsẹ wa calm down. Ẹsẹ ghi gbọn. Mẹ wa ghẹ ẹsẹ wa lo bẹbẹbẹbẹ. Ẹsẹ lo ye otọ. Ẹsẹ ghi guan. Ẹ ghi guan. Ọbọ ya gie ẹsẹ ẹre nọ ya gbọghọ ẹdẹrẹ. Ẹsẹ ma ye la wa na. Ọ mẹ rre o. Ẹsẹ ya kọn wa ghe. Ọ lo ye otọ wa. Ẹsẹ wa ye uyi ogho wa vbe wo. Ike mi. Ẹsẹ dọyọ. Ẹsẹ dọyọ. Oh God. Ẹsẹ sọ asi ne baba na. Ẹsẹ sọ asi ne baba na. A fi ugbe rre, a fi ugbe rre. Baba, ne ọ fi ugbe gbe mwẹ nẹ. Emwi rriọ mwẹ vbe udu, emwi rriọ mwẹ vbe udu. Udu rriọ mwẹ. Ai! Ai! Udu ni ọ wa suẹ bolo a. Ẹ o baba, vbe ọ ghi wẹ na? Eh? Agba vbe ekita. Ai! Ai! Eh? Ekita emwi fian ẹre. Ọga. Ọga. Eh? Baba, vbe ọ ma gbọ vbe na, vbe ovbi akota na ya ghẹ sẹ na. Ẹ o, ekita ya mu ekita ya ya tu. Agbọn mwẹ rhọma uki. Ọnii a ya bọ mwẹ. Yata, yata. I gha ta, I gha ta. Wẹ te nene ẹmwẹ nian, wẹ ta, ma gie uwẹ ta. Iran ya bọ mwẹ. Iran ya bọ wẹ. Otọ ni, I gha gu iran si, mẹ ya ru emwi yọ. Blood of Jesus. Ovbi iye uwa ẹsọ ẹre na ye. Owẹ rhie emwi ne ọ ru, ne I ru yọ ne ọ na wu. Hey! Baba! Baba! Wẹ ne ọ nene emwi. Baba, oghọ ruẹ na gbuẹ. Emwi ne I vbe ru ye otọ ni, ọ vbe do vba mwẹ vbe udu. Udu si mwẹ. Ọ wa si ẹbọ lua. Ọ wẹ nene emwi agbọn mwẹ wa tun, ne ọ wa ba rẹ wẹ yoyoyo. Ne I wa tun nẹ ba ẹre. Baba, God of mercy. Baba, I ma khama wẹ ekhọe wẹ gbegbegbe. Ekhọe a gbegbegbe, ọ gbe na ẹ. Ekhọe a gbegbegbe, ọ i gbe na ẹ. Erriọ wa ya khian wẹ sẹ. Erriọ wa khian wẹ. Ekhọe wẹ gbegbegbe. Emwi kẹkẹ vbe udu. Wẹ giagia kpa. Iyuki. Iye. Ẹ mọ a. Iyuki. Ẹyin mi. Iyuki ra gbọ. Iye ẹyin mi yeye. Ẹyin ẹ mọ a. Hey. Hey. Ota ẹbọ le. Hey. Uwẹ te oni mẹ wu. Hey. Ẹ ma ta. Si ọba ẹfo. Hey. Erriọ a gbu wẹ ghi wa ye ko. Hey. Ẹmẹ, u te oghe a. I wu yeye, si ọba ẹfo. I rhunmwuda otọ u na gbe mwẹ ọdọ. U na rhie ọbiọ na ka loghian muan. Emọ na ni biẹ na, emesi biẹ. Wan, iran ma gu mwẹ wu. U bẹghe wẹ yan, u gbe mwẹ ọdọ, u ye ọbiọ ka lọ, u ghe, ghe mwẹ yan, ghe, ma bẹghe mwẹ. Ghe mwẹ. I ma tama wẹ na wo vẹ. U bẹghe mwẹ. A ma tama ọrria vbe oge te ọrria vbe wetin yẹn dọlọ yi. Vbe vbe gbe. Osagbọvo, ọ vbe khin na, ọ vbe yo ẹre ne wọ khin. Baba, wa vbe ẹko kuẹn, ẹko kuẹn emwi dan nọ, ẹko kuẹn, ẹko kuẹn. Dọghe nọ ghi wa. Baba, mu egbe ne ọ ya gbe ye ukiwa. Baba, ne baba, ne oze ne baba ka do ni ma sẹ. Ha? A i na miẹn wẹ egbe Iyuki ne ọ rre emwi ọsẹ ne ọ rre agbọn. E baba ye te ru sẹ ne ọ ka ru sẹ. Mẹ ma na kpa nẹ. Ọ ya mu vbiẹ rẹ fi kuse. Mẹ ma na kpa nẹ. Iran gha mu ẹdẹ wẹ wẹ, erha ima wẹ ne ọ gbe ọvbokhan ọtiẹn wa. Ne ọ dọ wẹ tie ẹre, ne a gbe asan vbe iko, ma ya gban nọ. Ẹ o, mudia o. U ke khian okhian ne uwa khian na. Information na ne uwẹ ta na wẹ, emwi ne ọ vbe baba ya gbe Iyuki wa. Uwa na họn, uwẹ họn vbe baba gu ọmwa guan, u họn vbe ọ gie ọmwa hu, ne ọ ya gbe wa. Wa na họn. Ẹ mẹ yọrre ovbi na. I na vbe ya tu ẹzẹ ọmọ esi hin. Mẹ ghe ọ do wẹ gbe wẹ. Ọ te okhuo na lọ efe. Okhuo na ma wu. Ọ biri kaka ye unu ta. Ọ te gun emwi wa wan akpadan ya ro. Iran do wẹ ọmọ dan gberra mwẹ. Ẹo, evba wẹ na wa ba ku. Ukpa vba rẹn, ọ wa va ẹkpa ni yọ aro. Rhunmwuda, ọmwa ne ọ do vba wẹ gbe baba vbe uku ne ọ re do na, a i tie vbe ọmọ dan, wa gbe ẹkpa ni. Ama, ọ esu na wa bi mẹ. Ẹ, ọ rhirhi a ye that for that. Mẹ i khian ya khama ẹn. Ya khama ẹn wẹ erha mwẹ mu egbe ne ọ ya gbe iye wa. Osagbọvo. Yes. Wẹ khama wẹ. Oze ne baba ka do, ọni sẹ, ẹ ya lẹ esi owẹ ladian, ọ ya sin, ọ ya sin, ẹ ya sin egbe ẹ. Ọmwa ne ọ ba mẹ oghe, mẹ na mu ọkpa kuẹn, ọ gha lọ efe dandandan. Oghe ni ọ siọn ke a wu, ọ wa siọn iran ke a wu. Erriọ nọ na ye ẹmwẹ yi. Vbe ọ ghi kpa ne u tama. Ẹ te rre orhiọn ni te gbe ni ye gbe kpa rẹ, rre orhiọn. Gbe, wa gbe. Sokpan ne baba ya yan wa sọn. Ene agbọn mwẹ kpa. A wa wu, wu nọ, dead. Akpọnmwẹ Osa rẹn wẹ, e baba a vbiẹ u na lovbiẹ kẹ. Uyọn vbe baba ọ tun wẹ mu vbe wa, u hẹn vberriọ. Ebe si ne Osanobua viọ nẹ. A viọ ni ye imọto dede a la wa wu. Okay. Ọ na wa ya gbe kpa. That for that. Na wa ya gbe kpa. Iye khian a gha ma rẹn. Baba a rhulẹ gberra wẹ kan, ẹ tu wẹ dee. Ẹ a mu oghe kuan, ọ ke ya wu ẹsẹn. Ọma, iye kpesẹ nọ yẹn. Iyare, iyare, ne a ye ẹmwẹ yi be vbe aro. Dale. Iya, vbọ sunu na? Ẹwọ ọde. Ẹwọ ọde. Ẹwọ ọde. Vbọ si okoi? Erha mwẹ mu egbe. Ne ọ ya do ẹki dan. Erha mwẹ ya do ẹki dan. Bad thought. Bad thought in a man. Ọ nọ gbe iyuẹ wa. Uwẹ. Iwe na mwẹ na gbe ju ẹwa. Da nọ ka ka lọ ẹvbo ugbo. Ọrọre wa owiẹ na. Ọ na mwẹ kankan. Ọ te okhuo na ma ye wo. Okhuo na ma ye wo. Ẹ na rhie a gele tama wẹ. Ẹn. Yo. Vbe ima ye wẹ na? I ma ta wẹ iyuẹ wu. Ugbẹ. Oh, iyuẹ ro nẹ, I ma nọ wu. I ma nọ wu, ene na vbe ya mu egbe. Iye ta ide ne wu, I mu ẹre vbe iran discharge vbe hospital. A gualọ ke a mu ẹre ye. A wa wẹ cricket. Cricket. Ma nọ rhọkpa rẹn, maybe cricket. Wẹ do ye uwẹ ya tama mẹ. Ẹni na wẹ mu uwa na. Rhunmwuda biẹ mẹ. Rhunmwuda biẹ mẹ. Erha mwẹ ni, esu na. Esu, Osanobua na wa gie mẹ, ọ wẹ go follow that devil and come. Ọ ma do bu ẹre, I tama mwẹ rhọkpa, ya wẹ vbene u khare. I tama mwa. I tama mwa wẹ sẹ. Ya e cricket. Iyọn, cricket. Good and fine. Wẹ sẹ. Wa ma le gha. Evbare rrọọ, a wẹ ima le mẹ, ọ ka tama wẹ kọ. Iyẹn okhian wa vbe khian obọ vbe da nẹ kọ. Ọ si ẹbẹ fo. Sagbọvo. Erriọ nọ. Mọ wẹ. Sagbọvo. Ne ọ deba ọre ya gu owa hun. Sagbọvo, wẹ ne ọ deba ọre gha gu owa hun. Mọ wa wẹ. Enu wo na wa mu sẹsẹ. Una wa rhie ọpia yan nọ, nọ wẹ. Sagbọvo, mudia danmwẹ ọmwẹ, Sagbọvo, danmwẹ ọmwẹ. Ẹ o, okhuo na rre agbọn. Wẹ, Kuki, kọtiẹn. Wa na wa gue wẹ okhuo na ghe ọ wu nẹ. Ma na ya mwẹ burial nọ, wa nọ ma wu, ma na mwẹ burial khẹ. Sagbọvo, wo ba ti di, u ma khẹ mẹ Sagbọvo. A ebe ighe burial ni ga ya wẹ happiness. Ọ wa na khama imẹ Sagbọvo, ọ wa na khama imẹ wẹ, ọ wu, ẹ ma na mwẹ burial, ọ ma ye rre agbọn, wa na gi ma mwẹ burial. A wa ma wọ na vbe uwia ete ya ẹghẹ ra gu dan nọ. Gẹmwẹ ne ọ ghi ye ẹre na. Sagbọvo. Ije si ọvẹ ni ya ne ra ye ru. Iwe deba ya gua, rhunmwuda uhunmwu. You be bad dead. Je gia rrie owa. Na do ye egbe viọ emianmwẹ. Ọna ma imẹ, okay. Wa yan nẹ, kita ya fi wa. Je gia kpa. Ẹo, yu kie zẹdẹ gbe okhuo, ọ vba wu, mẹ gbe ọkhọkhọ nẹ, mẹ vbe gbe kita nẹ, I ma ya si efua, I ma ya si efua. Otu a sẹ vbene ọ ka ye, otu a sẹ vbene ọ ka ye. Ai! Ọkpẹ ni vbe rhie isi kusẹ, baba. Udu yan ọgbo. Ọ da mwẹ nuẹn gbe. Ọ da mwẹ nuẹn gbe. A tua oghian ọmwa i lele a rrie owa. Ọkhọ ne miẹn udu na gbuẹ, rhunmwuda udu wọ gbuẹ. Emwi obọ wẹ si ọ lọghọ. Wa wu ne ima ya si ọfua. Eleven, why you dey laugh now? Peggy le. Pretend that when you comot, una don comot. Una no dey here again. Una don comot, una no dey here again. All right. Dem don move now. Action. Ọma mudia. U ghi a dọ iwẹ ọkun. Eni vbe da yi sẹ bọ. Ija. Wẹ. Ẹni mẹ na mẹ ti wẹ ni. Wẹ. A da yi khọ wu. Wa. A du wẹ yi khọ wu. Wa. Wa kpa wa na re. Vbe iran rre, mẹ iran vbe iran gualọ. Ẹ wẹ. Wẹ iran vbe iran gualọ. Ẹ wẹ, sokpan eno i je na. Egbe ne iran mu na do mẹ iran vbe odusi gha. Iya, avbe wẹ ne na gbe viẹ. Wa ya emwi iran. Wa ya emwi iran ne iran mu rhie sotọ kherhe kherhe. Ọ da egbe ne iran mu ne odẹ. Vbe ọ rre uwẹ ne emwi rrọọ vbe u khian? Ẹmwẹ ne u ta ni, ẹmwẹ ne u khian fua. Ne imẹ ya emwi iran. I didn't even delete that one. All right. Let's pick it up from there. From Oru Onunu. Action. Emwi wan, I do mudia, rhunmwuda I ju ugbo. Nene na miẹn wẹ tie, wẹ, sorry. Vbene a na miẹn owẹ yan ẹtin ẹdadada mwẹ wẹ, ọ sẹ ọghe ẹsọn, u mu uwuki, u mu dada o. Ọ sẹ ọghe evbare, u tie Osato, lẹlẹ, u mwẹ uwẹ ni ta na bun na dẹgbe ziẹn yọ, I ma rhie agbọn do miẹn ẹsọn, I ye ugbo ni, gha Osato ma na ladian ne ẹvbo owa wẹ gia rrie ugbo, uki, mẹ ne uki vbe lele uwa. Ọghọ wẹ rhie egbe ma rran iyẹn, erriọ fi erha fi iyẹn vbe fe, erriọ fi iyẹn mu, ọ ma kan mwẹ vbe eke ni rrie, I ye ugbo ni, I rre emwa. Wẹ mwẹ na na wọ wa. Sorry. Ọtẹn o. Mẹ ya rrie evbare, wẹ a vbe nọ vbe, a u vbe rhie a da ne egbe. Tragedy. Ọmwa dẹn hin. Ọmwa dẹn hin vberriọ na, a yin vberriọ. God forgive my sin, ya nọ. Isẹ vbe ya vbe owa vbe na wọn. Ọmwa dẹn hin. Ọmwa dẹn kakabọ, a yin vberriọ. Forgive me. Isẹ. Isẹ. Ọmwa vbe ya rrie ọghẹ na vbe owa. Ẹ gidi rọ.